Gott CBD gæðamerki fyrir gott CBD. Þess vegna gott CBD eingöngu gott CBD. Gott CBD styrkir huga og hönd, gott CBD styrkir líka þvottahúsið. Áður en að við byrjum, Já. Þá vill ég að þú áriðir fyrir mig bækur. Ég skal gera það. Myndirðu gera það? Já, ég sjálfsögðu. Sko, ég búin að ég keypti þessar bækur allt svo fyrir dóttur mína. Já. Og því ég vildi endilega, þú ert búin að áriða þessa. Já, ok. Andskotin, í alvörunni. Það fínt. Já, þú ert ekki búin að áriða þessa. Nei. Já, einmitt. Bara... Ég ekki byrjar almennilega á þessari, sko. Okay. Ég búin að lesa þessa alveg 3 svar, sko. Ok. En því það situr aldrei allt eftir. Nei, einmitt. Og þannig að við erum búin að vera með alls konar fólk hérna í þvottahúsinu. Já. Við erum búin að vera með, sko, mjög tilfinningagreint fólk. Já, ok. Og við erum búin að vera með reynslu mikið fólk. En þú ert mögulega svona sá akademiskasti. Ok. Altså, já, svona kannski, veit ekki, getur maður sagt gáðasti? Nei. Ekki? Pottet ekki. Já, svona kannski, veit ekki. Það kemur í ljós. Það kemur í ljós. Ok, vonaði besta. Já, alls konar. Stjörnur Sævar, velkomin í þvottahúsið. Takk fyrir. Ég alveg starstruck. Ok. Ég sagði... Pun intended eða? Hæ? Pun intended eða? Já, ég meina, ég sagði stelpunum minni upp að Stjörnur Sævar að koma. Og hún sagði bara svona, embarrassing. Hvað hún gömur þá? Hún 12 ára. Já, ok, þá náttúrulega komin á þennan aldur þar sem að pabbi svolítið svona vandræðilegur kannski. Já, það ekki. Ég sé það einu sinna áður, ég fór á fyrirlestur. Já. Sem þú hélst í hérna húsi Vigdísar, hérna, út við Háskólabíó. Eftir þau tóku, sko, náðu fyrstu ljósmyndinni af Svarthólmi. Já. Og þannig að mér fannst það alveg, sko, málið að ég er svona þráhyggjubolti, sko. Já. Ég fer mjög reglulega í alls konar þráhyggjur og mjög oft skringilega þráhyggjur. Ég fekk einu sinni bonsai þráhyggju. Þannig ég safnaði og ræktaði bonsai tré í 3 ár, sko, og svo bara eitthvað rankaði ég við mig, bara eitthvað, hvað er að gerast þetta? Og ég hætti því, sko, og kaupa mér alls konar dót. Svo á tímabilið þá fór ég í Svarthóls og svona niftendarstjörnu þráhyggjur. Ok. Og þarna, það hafði eitthvað með, sko, þessi náttúruöfl, sko, svakalegu voru og þetta óþekkta, skilur við, óþekkta handan, hvað kallar það, sjóndeildarinnar. Já. Ekki þetta orðað þannig? Jú. Þannig að við ætlum að fara eins í það. Ok, við skulum gera eitthvað besta. Þannig að við ætlum að byrja að kynna þess að Stjörnu Sævar, hann kom inn og altså fyrrum formaður stjörnuskoðunarfélags Seltjarnarnes, flottur titill. Og svo skrifaði hérna fulltrúi Íslands í game-málum. Já, það er alltaf oft talað um mig þegar game-vísindi ber að koma og stjarnvísindi líka, því að fjölmennar halda það að ef þú ert vel að þeir á einu sviði vísinda, þá ertu mögulega með allt á hreinu innan þessara sviðs, en að sjálfsögðu game-vísindi er rosalega viðfemt svið, bæði hvað var þar bara game-ferðir og svo aftur náttúrulega heimsfræði sem snýst náttúrulega uppruna og þróun alheimsins og endalok alheimsins, stjarneðlisfræðinni sem tekur náttúrulega yfir svarthólin og nifteindastjörnur og ævilókstjarna og svona, og svo náttúrulega til önnur svona annar geiri líka sem er reikistjörnufræði, þá maður sérfræðingur í jarðfræði reikistjarnana eða eitthvað þeimdúr. Hvað myndi flokkast sem reikistjarna? Jörðin til dæmis. Til dæmis? Já, jörðin og Mars og Júpiter og Saturnus og það eru reikistjörnur? Já, allt sem snýst í kringum sólina og stórt, það eru reikistjörnur. Og svo allt handan þessi svona viðfangsefni stjarneðlisfræðinar og svo alveg heildir viðfangsefni heimsfræðinar og svo notum við tækja tól. Heimsfræðin? Já, heimsfræði, svo cosmology. Yes, og það næri yfir þá svona ennþá óáþreifanlegri fyrirbæri ef svo maður segja og svo náttúrulega sendum við tækja tól út í geiminn til að rannsækja þetta og það er þá vantilega geimvísindi sem að saman það. Hvað er þín sérþekking? Mín sérþekking felst svolítið í reikistjörnunum. Það er að segja, ég ætlaði mér alltaf að verða sérfræðingur í Mars og tunglinu og því öllu saman og hugði á nám þar en svo bara greip lífið inn í og ég var svona sjanghæjaður í vísindamiðlun, kennslu og taka þátt í verkefnum Háskóla Íslands og fara reglu í fjölmiðla, þannig að lífið bara tók aðra stefnu og ég er svo sem kann ákveðlega við það. Hver er það bakgrunnin? Með námið allt svo? Já, ég er með bakgrunn í jarðfræði og ég tók svo alla bara þá stjörnum frá stjarneðlisfræði sem hægt var að taka í háskólanum. Er það nóg til þess að verða Nei, svo bara hef ég lært eiginlega allt saman sjálfur öðru leyti, bara lúslesið alla bækur sem ég kemst yfir og mér er þess að gert verkefni úr
kennslubókum eitthvað slíkt sko. Erum við ekki frekar aftalega á meirinni þegar kemur að geimálum hérna heima? Á Íslandi? Eða svona námið allavega, í námið allavega? Já, þetta er svona að byrja sko, ég var aðeins of snemma á ferðinni, nú er komin svona kjörsvið í háskólanum það sem hægt að leggja áherslu á stjarneðlisfræði til dæmis, en hérna, það var ekki búið þegar ég var, en svo ætla ég að fara áfram í nám þar sem að mér svona stóð til að ég geti farið til dæmis til Hawaii, þar sem ég þekki prófessor Ertu á leiðinu þangað? Nei, það svona stóð til, já, það svona var einn af draumunum og já, og svo annar skóli sem heitir hérna, búin að glemma hvað hann heitir, það skiptir ekki máli, hann á Rhode Island og eitt sá besti í heiminum á þessu sviði líka. En hvað gerist? Akkur endaður ekki á Hawaii? Já, bara svo eignast maður barn og hérna hittir ykkur að guggu bara á jamminu? Já, reyndar ekki á jamminu sko, ég var að kenna henni já, þannig að það hérna, já, það æxlaðist bara þannig og svo bara einhvern veginn breyti lífið stefnu og maður kannski þorir ekkert endilega alltaf að taka það skref, stórt skref að fara frá Íslandi til Hawaii eða einhverstað annar stað til Bandaríkjanna og þú veist, ég sé ekki neitt eftir því en það hef ég fengið margt annað skemmtilegt að kljást við undan að fara ár. Kljást við börn, það er ekki bara eins og eitthvað svona ákveðin stjörnu Jú, það er háskóli, jú, miklu vera líka að reyna að ala þau vel og vandlega í þessum heimi. Sem er hérna, en hvar eru altså, Ísland í geimálum, er það ekki bara einhver þvæla eða er þetta eitthvað í alvöru? Alls ekki sko, við erum ekki ennþá orðin svona hluti af geimvísindastofnun Evrópu sem væri mikill akkur í fyrir okkur vegna þess að þá fengur til dæmis íslensk hátæknifyrirtæki og þetta er bara gott fyrir nýsköpun í leiðinni sömuleiðis að hérna, taka þátt í geimiðnaði sem er vaxandi iðnaður og er rosalega stór hluti og svona mikilvægur iðnaður í Evrópu og ekki bara Evrópu heldur Bandaríkjunum líka. Við myndum kannski ekki vera að taka þátt í mönnuðum geimferðum eða smíða einhverja íhluti í gervitungl en við fengjum hins vegar miklu betri aðganga öllum gögnum þar sem við erum til dæmis að vakta landið okkar, við tækjum þátt í miklu stærri rannsóknarverkefnum fleiri þeimdúr, svo eins og ég segi gætu íslensk fyrirtæki fengi tækifæri til þess að leggja sér til mörgur, kannski fá eitthvað verkefni sem jafnvel tengist á mönnuðum geimferðum eða gervitunglum eða eitthvað slíkt. Við erum hluti af samstarfi sem heitir Norrænisjónaukin sem er á eyjunni La Palma á Kanaríeyjum og höfum verið það síðan 1997 og það var algjör bylting fyrir íslenskt stjarnvísindafólk sem allt í einu þarna fekk tíma í sjónaukunum. Við hefum 1% sem þegar við fáum 3 nætur á ári í þessum sjónauka. Hefur þú farið þangað? Ég farið þangað. Það er geðveikt. Akkur er þetta á La Palma? Það er bara eitt besti staður í Evrópu til þess að sjá alheiminn. Þess vegna svo mikið þannig því ég er alltaf á Kanarí, það er alltaf mega dæmi að fara upp í fjallið og skoða stjörnuna og það. Já, þá ertu líka komin upp fyrir ljósmengurinn að mestu liði. Þannig að lítið sem ekkert sem truflar. Hvað er það við þann stað? Eins með Hawaii, er þetta bara eitthvað hæðin? Já, það er vegna þess að þegar við erum að rannsaka hluti sem að gefa frá sér einrauðageislun til dæmis, að þá dregur lofthjúpurinn okkar það í sig. Og sérstaklega vatnsgufa, bara vatnsgufa er gróðurhúsalofttegund. Þannig að til þess að komast upp fyrir mestan hluta af vatnsgufunar, þá eru stærstu sjónaukar heims reistir þar, en líka náttúrulega til þess að tryggja það sem flesta nætur séu heiðskýrar til þess að svona réttlæta kostnaðinn á því að smíða svona reisastóru sjónauka. Þannig að við erum sem sagt hluta því samstarfi og svo er ég sjálfur fulltrúi Íslands fyrir ESO sem er stjörnustöð Evrópuland og Suðurhveli. Þannig að Evrópa og þjóðir í Evrópu eru búin að koma sér saman að reisa reisasjónauka í Chile og hafa gert það síðan 1960 eitthvað og það eru stærstu sjónaukar heims og öflugustu bara mælitæki á jörðinni og ég er sett fulltrúi þeirra á Íslandi sem því að þegar einhver uppgötvun er gerð til dæmis með svartholi sem var hluta því samstarfi öllu en þá fæ ég fréttatilkynningar fyrirfram og ég á að vera svona tengiliður Íslands við fjölmiðla sem dæmi og sjá fræðslu og koma því á framfæri og svona. Shit, flip-sittaður ekki bara alveg í rækunar á þegar þessi ljósmynd kom. Já, það er náttúrulega svolítið skemmtilegt að ég fæ allar fréttatilkynningar fyrirfram, þannig ég veit alveg hvað er að fara að gerast næsta hálfa árið eða svo sko. Hvað er þetta trúnaði þá? Já, þá bara má ég ekkert segja Hvað varstu búin að vita lengi af augastein Chuck Norris áður en að þú Ég var gast sagt búin að frá vita þetta í hvað 2 mánuði að það stæði til og sjá myndina og máttur ekki segja neina? Ég mátti ekki segja neinum sko. Ekki einu sinni konunni? Jú, ég sýndi hennar reyndar en ég verði að sýna svolítið cool. Nú veistu örugglega að það einhverja geimverur að fara inn veita Já, akkurat Þá getur þú farið í byrgið og ég skal spóla því núna að það er ekkert slíkt framöndunum en þetta á náttúrulega bara við ESA eða ESO segi ég sem er þá þessi tilteknu samtök ég veit náttúrulega ekkert hvað að fara að gerast hjá NASA eða eitthvað þessu þar en oftast er þetta núna í dag einhvers konar samstarfsverkefni þannig að það eru mörg svona samtök eða stofnanir sem koma saman að því að búi til fréttatilkynningar
og svo bara gerist það reglulega, það kom einhverjar mjög merkilega niðurstöður og það bara tekur tíma og það maður heppinn að fá að vita þessu fyrirfram og geta undirbúið alla fréttir og tala við þú veist fjölmiðlamenn sem maður treystir og veit að sinni svo vel til þess að reyna að tryggja það að það verði vönduð umfjöllun og það veitir ekki af. Algjörlega, þetta var líka mjög vönduð umfjöllun þarna hjá þér sko. Já, takk fyrir það, við gerðum okkur besta alveg í 2 vikur. Stelpa mín sofnaði þessu reyndar sko, en ég var bara alveg það var alveg pottitt eftir að ég var búin að tala eins og þess. Ég manna Því vorum 3 saman sko, hinni voru svo þreytandi. Ég varpa því að þegar það er alltaf leið verið heyrið þeir eru vinnu mínir. Þannig að áður við förum í mitt svartólum, við erum aðeins að fara í þessa blessuðu mynd. Já. Sko, það var, þegar ég var lítill gutti, þá var ég alltaf að lesa heimsmyndabókina og þá var íslensku geimfari. Já. Bjarni Tryggvason. Hann fór aldrei neitt samt. Jú, hann fæddist á Íslandi, minna hann fæðist á Ísafirði og flutt ungur árum 6-7-8 ára eitthvað svoleiðis til Kanada, þar sem hann náttúrulega fór í skóla og háskóla og gerir svo geimfæri fyrir kanadísku geimferðastofnunina og svo 1997 þá fer hann út í geimin í 10 daga, 12 daga eitthvað svoleiðis með geimferðinni Discovery og þar að sinna rannsóknum og svo stóð til að hann færi aftur en það var ekkert á því við mann söguna rétt en hann hefur komið yngar reglulega til Íslands Fyrstu hitt hann? Já. Þetta fyrstu og eini íslenski geimfarinn þá? Já, fyrstu og eini. Talar hann íslensku? Nei, hann talar ensku en hann skilur kannski eitt og eitt orð á íslensku en hann lítur á sig sem kannski íslensk-kanadískan og svona og bara gaman að spjalla við hann þessa reynslu hans. En var hann bara eitthvað snúðast í kringum jörðina eða var hann á geimstöðinni? Nei, hann fór bara í geimferðinni sjálfri og var bara í henni og á þeim tíma var náttúrulega Mýr geimstöðin á lofti, ef ég man þetta rétt og hann fór ekki heimsókn þangað sem sagt, hann var bara í geimferðinni sjálfri sem síðan náttúrulega hefur verið lagt eins og við þekkjum og snýri heim reynslunni ríkari og hefur verið að miðla þessari reynslu sinni bara síðan og til dæmis að taka þátt í verkefnum svona hér og þar með að reyna að kveikja á hjá ungum verkfræðingum í einhvers konar geimiðnaði. Hvað er vöndun á mönnum sem að vilja það? Já, það er ekki spurning sko. Þetta er náttúrulega rosalega skemmtilegt viðfangsefni en takmarkaðir atvinnumöguleikar á Íslandi enn sem komið er. En við gætum alveg stigið miklu stærri skref í þessum efnum með því að taka þátt í ESA til dæmis. Okay. Heldur þú að maður fer svona, bara eins og Bjarni hana, bara eitthvað hringsólan á jörðinni í 10 daga. Heldur þetta breyti einhvern veginn svona hugiðinn eða svona þínu svona uppfattelsi af svona bara hlutverkiðinu og... Ég trúi því alveg innleglega, þetta líka talað oftur um svona overview effekt, þar að segja þegar menn fá að sjá jörðina í öllu sínu veldi og sjá hversu lítil hún er og hversu þund andrúmsloftið er að þá verði þeir oft fyrir svona reynsli sem að gera þá kannski að meiri jarðarbúum, þar að segja að þeir farnir að pæla á annan hátt umhverfismál sem dæmi, sjá það bara við erum öll á sama geimskipinu og getum ekki að taka okkur eins og okkur sýnist þannig að það er oft talað það breytir því hjá geimförunum svo náttúrulega koma þær oft tilbaka og hafa mjög gaman því að miðla af reynslu sinni til annarra með því að heimsækja skóla, tala við skólakrakkar veita þeim innblástur í að feta slóð vísindana og það er bara mikilvægt starf líka en svo líka fyrir eftir hvað menn hafa gert hins vegar, hversu þekktir þau vera eins og tunglfarnir náttúrulega bara eru og hafa verið þaulsetnir bara síðan þeir fóru til tungsins á síðan tíma. Ef þeir fóru til tungsins? Já, þeir fóru til tungsins. Það er alveg ljóst sko. En ég hef hitt þar nokkra og svo heppinn til dæmis að eiga myndinu Earthrise sem er þessi frægumynd á jörðinni rísa við tunglinu áreitað af geimfarunum sjálfum skilaboð til mín og að fá að hitta þessa kalla og spjalla við þá þetta allt sem hann er bara Hvað kalla þetta tala um það? Hann heitir Bill Anders og þessi maður var í Apollo 8 sem fór til tungsins í desember 1968 í einum svona fyrirleiðangri Apollo 11 þannig að þurfti fyrst náttúrulega að fara til tungsins og sína fram að það væri hægt og hann hægt var að lenda á tunglinu og hann sjálfur þessi Bill Anders var sem sagt hermaður á Keflavíkurflugvelli sem tíma þannig að hann tók með sér íslenskan týring og íslenska fánun líka til tungsins í fyrstu tunglförinni þannig að En þarna fóruð til tungsins í fyrsta skipti 1960 og hvað? 8. Hvernig hefur þetta verið síðan? Nú er ekki ámikil game-kappi og af hverju hættu þið? Og af hverju erum við ekki að bara fara af hverju er þetta svo mikið vesen í dag? Á þeim tíma, kringum 1960 frá 1968 til 1972 voru farnar 8 tunglferðir í heildina 8
allavega, Apollo 11 lendi, Apollo 12 lendi, Apollo 13 klikkaði, Apollo 14, 15, 16 og 17 sem tókust og svo Apollo 10 og Apollo 8 þannig að þetta eru hvað, nýju ferðir. Nei, Apollo 8 og Apollo 10 lendi ekki, Apollo 13 lendi heldur ekki, eftir sprengingu borð í gameskipinu, en svo eftir 1972 þá bara ákvað NASA að slá þess á frest, þannig að hætta frekar í tunglferðum og ástæðan var svo, þetta var fyrsta lagi hættulegt, í öðru lagi þetta var óheyrilega dýrt vegna þess að eftir hverja ferð var náttúrulega bara heilli eldflög hent, þannig að það var ekki hægt að nota neitt aftur og það er náttúrulega bara svipað eins og settist upp í 747 og hendinni síðan eftir eina flugferð sko, sem svarar ekki kostnaði, en síðan hefur bara ekki verið til nægilega öflug eldflög til þess að senda fólk til tungsins. Hvernig meikar það sens? Til dæmis geimferjan sem tók við af Saturnus 5 flöginni, einu geimflöginni, eldflöginni sem menn hafa náð að smíða, sem hefur getað flutt menn og búnað til tungsins, að hún var bara miklu veikari, hún var ekki næstu eins öflug eins og tungflögin sjálf. Þannig að það er bara fyrst núna sem bæði Amazon eigandinn Jeff Bezos og svo Elon Musk, fyrirtæki þeirra, Blue Origin og SpaceX eru að búa sig undir frekari svona djúp geimsferðir, þar að sem fara eitthvað lengri en á brautum jörðina. Og það kostar bara rosalega mikla orku og er óheyrilega dýrt nema að geta nota eldflögunar aftur, sem náttúrulega akkurat það sem SpaceX og þeir eru að gera. Er þetta bundið þessum lögmálum sem ég las nú held í þessari bók að þú verður að komast í einhvern x hraða sem er einhver 11 kilometrar per sekúnda eða eitthvað líka, miðað við þyngdarafl jarðar? Já, þetta er hraðan svo þarf til þess að losna burt úr þyngdarkrumlum jarðar. Og er það út af því að ég meina, af hverju er það? Ég fór að, þegar ég las þetta, af hverju getur þyrla ekki bara hækka þessi hægt og rólega? Já, það er því að ef þú ætlar að losna... Það er ekki engin lofthjúpur eða? Nei, jú, það er lofthjúpur, en það verður bara erfiðara og erfiðara, það verður orku frekara að komast herra og herra. Þannig að þú ert með eitthvað takmarkaðan hraða, svo kemst ekki hraðar, ef þú ert ekki með nægilegt eldsneyti til þess að ýta þér áfram, sko. Já. Og það er bara bara jörðin að toga þig niður og til þess að halda þér á lofti þá þarftu rosalega mikið eldsneyti og til þess að koma á loft þá þarftu mjög mikið eldsneyti, eins og við þekkjum bara með flugvélar sem taka loft, þá fer mest eldsneyti því að koma á loft, svo er siglingin frekar ljúf og góð, en ef ætlar að komast einhvers þar að herra þá streitist eiginlega bara svona, hvernig maður kalla það er svona eins og að jörðin sé að toga alltaf fastar og fastar í þig. Það meikar engan sens, þú ert farin lengra frá henni. Já, en munurinn á því að vera í 10 km hæð og bara við jarðar er engin í þyngdarkraftinum. Já, og það er ekki fyrir en þú komið kannski 1,5 miljón kilometra frá jörðinni. Og þú þetta ennþá bara fullt af eldsneyti. Já, og þannig að til þess að komast almennilega frá jörðinni þarftu hraða sem er á 11 km á sekundu, eða 40.000 km á klukkustund. En þurfum við ekki bara eitthvað svona hvað heitir það, eitthvað svona antimatter magnet græju einhverja sem skapa bara eitthvað svona vakuum sem bara eitthvað þetta er að tróða mann áfram. Það er náttúrulega einhver svona framtíðastef og eitthvað svona Star Trek pælingar. Það er geggjur pælingar. Ég var að hlusta á Bob Lazar, hann var að lýsa þessu í einn af sínum myndum. Þetta bara mega fullkomin sens. Já, og þá er enda vandinn sá eins og alltaf í þessu, það er orkan sem þarf til þess að útbúa segulinn og brjóta, hvað maður segja, svona vinda upp á tímarúmið þannig að þetta sé hægt yfir höfuð og það er vandinn sko og það eina sem við þekkjum sem er nógu öflugt eða nógu orkuríkt eru bara stjörnur og svarthól og nifteindastjörnur sem þú talar sko og bara eins og komið er tæknin okkar ekki næstum því komin á það stig að það sé hægt þannig að orku þörfin til þess að ferðast hraðar og hraðar verður alltaf meiri og meiri en svo náttúrulega komin út í geiminn þá þarftu ekki jafn miklu orku til þess að halda þér. Já, þú þurft bara nægilega hraða til að yfirgefa jörðina og þá ertu farin að detta í kringum einhvern annan hlut þannig að þú fer út fyrir þyngdarsvið jarðarinnar þá ertu farin að detta sólina eða eitthvað svoleiðis og svo tekur þig langan tíma að komast þangað út fyrir. Geggjast af maður. Já, þannig að þetta er bara Newton, hann kendi okkur þetta. Já, ok, en SpaceX, þeir eru núna með því að endurnýta þessa græjur, ekki? Jú. Og náttúrulega bara að vera alveg mega klárir en aðláta þeir endurnýta þá eru þeir farnir að geta gert svona hluti svo það svari kostnaði. Snýst þetta ekki um það? Jú, gera geimferðir ódýrari. Og flottari. Og flottari líka, það er náttúrulega rosalega fallegt að sjá eldflögurnar lenda aftur eftir gameskot. En það líka, pælið hvað sem rugla það er. Þetta er svona eins og að skjóta Hallgrímskirkjuturni. Rúmlega. Upp í 50, 60, 70 km hæð og láta síðan þessa eldflög, Hallgrímskirkjuturn, lenda okkur pram á Akureyri. Og bara hitta á hárréttan stað og það má ekki klikka. Þeir eru farnir að lenda þeim núna? Já, heldur betur og enda líka gefur það mjög góð raun. Nú eru farnir að nota gömlu eldflögunar aftur og geta gert þar af leiðandi
sína geimferðir ódýrari og líka fyrir viðskiptinin sína. Já, en þeir eru fannir að lenda núna þessari stóru. Altså, hvað heitir hún? Falcon 9. Já. Það er nýfæri að takast það ekki. Jú, ég held að það sé búin að lenda 20 sinnum með eitthvað svo leis frá því að þetta maður fylgist ekki lengur með þessu nánast. Nei. Þetta hversdagslega þegar þeir skjóta þessu upp nánast vikulega. En hérna... Já, ok, þannig að þeir ná að endur nýta græjuna, eða þeir eru að skjóta þessu upp vikulega, eru þeir þá að skjóta upp alltaf sömu flöginni? Já. Ekki alltaf nákvæmlega sumu, þú veist þeir eiga kannski lagar af 10-15 já, flugum. Þetta bara refuel. Þetta er ekki flokkn en það? Nei, já, svo náttúrulega þarf aðeins að fiffa vélarna til og laga þetta og svona sko. Þú eru glæmið svona 2-3 flugvirkja í fastri vinnu. Akkurat, þannig að hérna markmið náttúrulega að gera þetta svolítið svona eins og flugferðir eru, bara það sé sett bensín á eða eldsneyti í þessu tilviki annars konar og svo bara getur þau skotið sem flestum upp á loft með sem skemmstum tíma. Hvað voru þeir að tala í þessum flugum að það getur flutt allt svo mikið af manneskjum í einu? Bara 100 já, þá erum við komið í Falcon Heavy og svo BFR, Big Falcon Rocket. Er það ekki byrjar að skjóta upp Falcon Heavy? Jú, þeir búin að gera eina tilraun í því og þá náttúrulega notuðu 2 Falcon 9 flögar sem lendur saman á sínum tíma en þessi Falcon 9 flög er svo sem þeir eru að nota aðalega núna og svo er að þróa Big Falcon Rocket, BFR flögina sem er að lenda núna að taka á loft og hún sprakk núna 2 fyrir ekkert svo lengur síðan í prófunum en hún er ekki komin á það stig að geta sendt neitt út í geiminn sálan sko. Hún er bara, held ég bara 100 metrar eða eitthvað. Já, hún verður náttúrulega algjör trugl, það er hægt að fara með einhverja 10 manna borð þegar yfir líku þar sem er þá hluti af þessi planum að setja stað á Mars sem ég veit ekki alveg hvað mér finnst vegna þess að við erum náttúrulega ekki búin að ganga skuggum það sé ekki líf á Mars í fyrsta lagi og ætlum við að senda bara Jóa út í bæ eða eitthvað svo leis langað. Ég skil alveg konceptið, mjög spennandi og mjög gaman að horfa á bíómyndur annars sem núast einmitt það, þetta er svakalegt action, ég skil bara aldrei tilgangin með því að fanna hann er kannski vísindalegur fyrst og fremst vísindalegur eins og bara Mars er áhugaverður staður út af því hvernig Mars hefur þróast í gegnum tíðina, kviknaði einhvern tímann líf þar og það eru svona stóru spurningin sem við eigum eftir að svara og ef við ætlum að hefja einreið jarðarbúa þangað eftir einhver ára 10 þá kannski erum við að setja þessa jafnvel stórkostlist uppgötvun vísindasögunar bara í hættu þegar við finnum líf þarna, hvernig getum við vissum að það sé ekki frá okkur komið bara, mér finnst það svolítið sorglegt að hugsa út í þá hluti en svo hafa þessi menn, Jeff Bezos og Elon Musk svona sagt að við þurfum að verða fjölnætta tegund það sé bara í svona eðli okkar að setja stað víðar í sólkerfinu Jeff Bezos tala náttúrulega bara það að mannkynni eigi bara að vera 1000 miljardar biljón menn einhvers staðar í sólkerfinu sem setja stað á öllum þeim stöðum sem hægt er að setja stað á. Ég held að þetta sé bara eitthvað bilin. Þetta er svolítið bilin sko. Kapitalismi. Þetta er bara stökkfrið. Meiri hagvöxtur á fleiri hnöpp. Jú, það eru óendanlegur auðlindir að núti sem hægt er að nýta sér til þess að koma sér eins víða. Tilkall til þess. Já, hvað er rétt eigum við? Skilur við. Bara ef þú til dæmis að vera Marsbúar á Mars núna, eigum við eitthvað rétt á því að setja stað á Mars eða? Nei. Er búið að semja lagabálka utan þetta? Það er svona í gang gildi eitthvað sem heitir Outer Space Treaty sem kveður á friðsamlega nýtingu geimsins en það er enginn sem má slá exinni á land eða eitthvað nött sko. Þannig að þess að stað þá er þetta ekki í eigu þinni eða eigu Bandaríkinu eða eitthvað svoleiðis. En geimhernar og svoleiðis, er það eitthvað sem við eigum vona á? Já, það er svona eiginlega byrjað með Space Force til dæmis í Bandaríkjunum og hugmyndur bak við það hún meikar alveg sens ef svo maður segja sko. Af því það er náttúrulega fullt af gervitunglum uppi sem eru mikilvæg bara fyrir innviði heimsins og hagkerfi heimsins eins og veðurtungl og fjarskiptatungl og þess að þar og það er í sjálfu sér alveg ógn af stórveldum sem hafa tækna til þess að skjóta eldflugum loft og gætu mögulega granda þessum gervitunglum og þar með laska fjarskiptakerfi og veðurathugunarkerfi og þess að þar. Vinnuðin í Norður-Kóreu. Já, til dæmis sko. En þannig að svo hugmynd, það meikar alveg sens að þú þurfur að verja þessar eignir sem eru þarna uppi og eru okkur mikilvægar. En svona einhverjir kallar í svona herbúningum, ég veit ekki alveg hvað maður að finnst þetta sko. Þú sé The Unacknowledged. Nei, þekki það ekki. Nei, það er hvað heitir hann Geller, geimveru sérfræðingurinn. Júri Geller. Ekki Úri Geller. Er það tala um ísraelska? Ég er ekki að tala um Úri Geller. Þetta er annar, en myndin heitir The Unacknowledged og þá fer hann í rauninni í gegnum þetta disclosure
þetta hérna einhvers staðar neðar í beinagrindinni þetta með í rauninni sko geimverur á jörðinni og geimverur ekki á jörðinni og geimförin og Area 51 og allt þetta en hann talar þarna, þetta nokkra ára gömul mynd að hans kenning að brátt verði altså Space Force stofnað í þeim tilgangi að búa í rauninni til eða undirbúa í rauninni sko ímyndaðan óvin. Það má náttúrulega segja skilur hvað við? Já, það má náttúrulega segja að það hafi verið gert á tímum kaldastríðsins þegar Ronald Reagan og ríkisstjórn Bandaríkjanna þá var með Star Wars áætlunina í gangi þar sem þeir náttúrulega allar ná yfir á þeim og sína fram á hernaðlega yfirburði sína í geimnum og smíða einhvers konar gereyðingavopn sem hægt var að nýta þar uppi. En var þetta raunverulegt? Já, það allavega voru uppi áætluninnar og þær mættu mikill andstöðu. Já, það var bara að kalla Star Wars af ástæðu. En svo virðist það ekki hafa náð fram að ganga, kannski sem betur fer, vegna þess að margir litu náttúrulega á fjárraustrið sem bara algjöru vitleysu og þannig að við erum alltaf bara að hætta þessu rugli hérna og fara að huga betur á okkur sjálfum og á jörðinni sjálfri en staðis að vera alltaf að rífast eitthvað sem maður skiptir Við erum búin að vera einblína rosa mikið það. Hérna, við erum búin að vera mikið í sjálfbærninni og plokkinu og matarsóuninni og minimalismanum og sjálfbærum fjármálum og ég veit ekki hvað sko. Þannig að við erum algjörlega sammálaðir þar. En áður fyrst við erum nú komnir hérna, áður við hoppum yfir í niftindirnar og eftir. Hvar ert þú í þessum geimverupælingum? Ég er alveg... Hvað máttu segja? Ég má segja bara allt sem mér sýnist. Ég er og þekki stóran hluta þeirra sem er að rannsaka og leita lífi í geimnum í gegnum svona í raun og veru vísindagrein sem kallast stjörnulíffræði, astrobiology og þetta fólk þekki ég ágætlega og veit þess að ef þau myndi finna einhver ummerki líf einhvers staðar þá myndi hrópa það yfir alla heimsbyggðina 1, 2 og 3 Já, við fengjum öll að vita því þannig að þetta er náttúrulega bara stærsta uppgötvun þú vilt fá heiðurinn og þú vilt fá rannsóknarpenningin líka til þess að halda áfram frekari rannsóknum þannig að það snýst svolítið líka mikið þannig að þessi yrði aldrei haldið leyndu aldrei nokkuð tímann ég er sannfærður það sé líf einhvers staðar úti ég er ekki sannfærður það sé verið að heimsækja okkur hins vegar og ég er ekki endilega sannfærður það að vitsmunarlíf sé neitt mjög algengt í alheiminum að minnst ekki ekkert endalega í vetrarbrautinni okkar. Alheiminum? Já, í vetrarbrautinni, kannski að vera eitt. Það er reyndar spurning hvað er algengt og hvað ekki, því að það er bara ein plánuta með vitsmunarlífi í hverju vetrarbraut, þá er að minnst eitthvað 2000 milljarðar. Ertu þá að tala út frá rauninni bara aldrei, altså bara frá tíma Big Bangs? Já, bara... Það er pælingin? Já, bara eins og núna, við vitum að í alheiminum okkar er cirka 2000 milljarðar vetrarbrauta og hver og ein hefur eina plánutu sem er með vitsmunarlíf þá var að minnst 2000 milljarðar vitsmuna vera í alheiminum en vetrarbrautin okkar telur kannski 400 milljarðar stjarna eitthvað svoleiðis og ef það eru 1000 þá var það mjög sjaldgæft líka 1000 menningarsamfélög en gallin sá bara að vegalengdinir á milli stjarnar eru svo óheyrilegar að öll ferðalög verða brjálæðislega löng nema einmitt vegum einhvers konar svona andefnistæki eða vörpudrif eða eitthvað slíkt sko og eins sem komið það alltaf bara vísindaskáldskapur eftir þessum bestutum. Ok, en að þín kenning þá varðandi í rauninni allar þessar ljósmyndir sem að ég bara sjá daglega og sem ég var að sjá í bókum sem krakki, vídeó ég skoðaði heimildamyndum daginn sko, það sem að vitnisburður skólabarna bara og kennara og þetta var svo súrrealíst ábyrgir einstaklingar sem voru þarna bara er þetta bara þvæla? Roswell, sko stundum já, ég hef komið til Roswell, það var áhugavert hvað ég sagt þetta er náttúrulega bara eitthvað svo bísan þetta er svona algjört krummaskuð sko. Þetta er eitthvað mesta krummaskuð sem ég heimsótt en ok, við tökum bara sem dæmi svona ljósmyndir af fljúgandi furðuhlutum og vitnisburði við vitum það bara að vitni eru skegul þannig að hérna, í vísindu til dæmis tökum við aldrei mark á vitnisburðum það er bara að því við vitum að vitni eru óreiðanleg af því fólk veit ekkert endilega hvað það sá, það er auðvitað að plata okkur bara okkur öll og eitt dæmi það sem ég sjálfur var að ég stoppaði einu sinni innbrot í bíla það voru 2 náungar sem voru brjótast inn í bíl annar þeirra var í appelsínugulum stuttbuxum og hinn í einhverjum öðrum klæðinaði og ég hljóp á eftir þeim og öskraði til þeirra og svo þegar lögreglun kom á staðinn þá átti ég að lýsa þeim fyrir lögreglunni og ég hugsa bara, ég hef ekki hugmyndið það ég man eftir einn var í appelsínugulum stuttbuxum og það er alltaf sem ég man eftir því
þannig að ég veit sjálfur alltaf að maður mjög svona skeikult vitni en tökum sem dæmi núna bara nýverið það sem að var í 60 mínútum til dæmis og þá erum við að horfa á herflugvélar á flugi með myndavélar sem eru á hreyfingu að taka myndir í innrauðu ljósi og við sjáum hvar hluturinn yfirlýstur einhverjum hlutum í fjarlægð og við þekkjum það alveg að frá skrýtnum sjónarhornum geta hversdagslega hluti lítið skringilega út eitt dæmi það bara á hverju einasta ári þá fæ ég fullt af skeytum frá fólki sem sendur mig myndir eitthvað dularfullt á himninum sem segja reynist bara flugvél þetta bara undirlýst og frá skrýtnum sjónarhornum þá hljómar skrýtið sko þannig erum við að tala sko þannig erum við að tala fólk að lýsa sko hröðun þessara hluta sko sem bara nærengri átt. Já, sem byrtist einmitt á myndum og eitthvað svoleiðis sko. En það bæði það, ský geta breytt í hvernig manni finnst hlutinni hreyfast. Hreyfing, manns eigin hreyfing getur virkað þannig líka. Ef þú ert að zooma inn okkur hlut sem virkar á hreyfingu þá virðist hann jafnvel hreyfast miklu hraðar heldur en umhverju í kring. Jafnvel þó að sé bara þú sem ert að hreyfast. Og í vandinu við þetta allt saman líka það að við höfum aldrei vaktað jörðina eins og vel og núna. Bæði horfum við upp og tökum myndir af himninum hverja einustu nótt með myndavélar sem sjá allan heiminin og í þeim tilgangi að fylgjast með loftstinum þetta bara myndavélar út allan heim og hafa verið á Íslandi líka og líka til að fylgjast með veðri við horfum sömuleiðis niður í miklu meiri mæli heldur nokkuð tíma gert á þér en það kemur aldrei neitt dularfullt fram á einum af þessum myndum og þá veltum við verið sér ok, þú ert í flugvél, herflugvél þú veist með kannski hlutur langt í burtu og þú ert að horfa á innrauðljósi sem okkur ekki eðlilegt myndalunarhreyfingu, flugurunarhreyfingu hluturinn sem þú ert að taka mynda og líka hreyfingu geti verið að það sé bara eitthvað svona, þú veist, skeikult í því hvernig við upplifum eða eitthvað þessu þar sko og svo hafa margir svona einhverjum myndvísli kallar sem ég kann ekkert skila á sjálfur sér verið að skoða þetta líka og tala sér geta útskýrt það sem þið sjá Ég það að skýta einfalt að búa til hvað sem þetta sko svolítið sko Mér finnst þetta bara að vera svo mikið magn Já. Og svo líka annað sko, veist, ég vill trúa Já. Það þessi með löngun í veist, hvort sé spenna eða eitthvað óþekkt eða eitthvað nýtt sem gerur okkur agndofa Ég alveg þar heldur betur en ég bara einhvern veginn, ég get ekki ég vil trúa En það ekki bara þín aðferð? Jú, það örugglega bara hvernig ég víraður sko hvernig ég líka þjálfaður í gegnum það að hafa stundað lært raunvísindi Sá sem að ég lít mest upp til og hef alltaf litið á sem fyrirmynd mín í lífinu hét Carl Sagan og hann var mjög efins allans fljúandi fyrirhluti á sín tíma og fekk náttúrulega mikið af sögusögnum og svona því hann var náttúrulega heimstektur bara á sínum tíma hafði mikið áhuga á litina lífi í geimnum en hann talaði bara það sönnunargögn eru rosalega skortnum skammti ef það eru sönnunargögn þá eru það óskýrar myndir eða vitnisburður og finnst hvorki tangunni tetur á neinu svona efnislegu eða góðum ljósmyndum eða eitthvað slíkt þannig að það vantar þetta bara til þess að sannfæra mig það sé verið að heimsækja okkur sko Bob Lazar segist mögulega kannski vera samt með eitthvað svona annað frumefni sem þekkist ekki Já, og hvernig segir hann, hann vil samt ekki alveg vikuna Já, það ætti sér svona varpa frá einhverjum efasendum sko. Þannig að ef maður væri með eitthvað svona unobtainium eða eitthvað þess að þá náttúrulega hérna geggjað efni sem við ættum öll að nota sko, finna út Beskar Já, ég vona einnilega að það sé hérna líf einhverstaðar annarstaðar en ég bara litla trúi því að það sé verið að heimsækja okkur því miður Bob Lazar það ekki gæinn sem að vera að vinna en ég í 51 Jú, eitthvað smá tíma hann bjóð til eitthvað svona eldflöðabíl og þeir bara eitthvað Shanghai-þan eitthvað inn og hann var alltaf eitthvað inn í eitthvað kannski ári eða eitthvað hann átti svona endur svona rekonstruktera eitthvað svona efnisdút og þeir náðu ekki svona opnan sko Þetta var mjög áhugaverð myndir mann sko. Já, ég trúi því alveg en það er bara alltaf saman og virðist mjög trúverðugur sko. Já, en það er myndi líka bara vandinn sko, hérna, að því til dæmis að það eru flugmenn í hernum þá hljómar þetta sem menn sem eru með allt sitt á hreinu og þá viljum við miklu frekar trúa þeim heldur en rónanur niður í bæ sko, sem sá eitthvað fljúandi fyrirluti eitthvað kvöldi sko. Og maður skilur það alveg en í sjálfu sér eru þeir ekkert betra vitni heldur en rónin er í bæ bara það eru öll að plata okkur öll og við höfum margoft verið plötið Takk fyrir jarðtengingu Þú er búin að jarðtengja mér núna Þú er komin á jörðinu aftur Ég er búin að vera eitthvað í ruglinu nokkur ár Ég ætla að draga það ég var hindar en þetta er alltaf skemmtileg viðfangsefni og þetta er áhugavert en bara svona mín vísindalega vitneskja og þekkingu og hugsun bara veldur því að ég dreg þetta allt saman mjög efa bara
þannig til ég fæ góð sönnunargögn í hennar bara þar til já, ég meina það er mjög auðvitað að sannfæra mig komdu bara með nógu góð sönnunargögn og þá bara, ok, skal ég gútira það sko en við erum að býða eftir einhverju skýrslu ekki, er það ekki hvað jú, er þetta bara eitthvað blað? Já, ég væri alltaf fyrir svo miklu vonbrigðum þegar það byrtist ég veit það er búið að hæpa þetta svo mikið já og svo byrtast myndirnar og maður svona ok, það sést til ekkert á þessu sko það er alveg geta að vera eitthvað tiktak af sveimi fyrir framann myndavélina eða kunguló eða hvað sem er eins og í tinnabókinni sko þannig að ég væri alltaf fyrir gríðarlega vonbrigðum þegar ég sé þetta í fjölmiðlum þetta er rosalega herðu, þarna sko við erum með eina spurningu hérna áður fyrir mig í niftinðinnar endilega og þarna sko þetta er spurning frá diggum hlustanda og aðdanda sem segist reyndar þekkja þig og hann spyr norðurljósin til fyrstu falleg já, þau eru það og er þetta ekki eindir sem eru bara eitthvað kveiknar í þeim í raf já, þetta eru agnir frá sólinni aðalega rafeindir og þegar þær skella á súrefni og nitri hátt í lofthjúpnum okkar þá örvast súrefni og nitrið og þegar súrefni og nitri örvast eða bara þegar frumefni örvast og gefur frá sér ljós það hefur ekkert með alls segulab með norður og suður pólana jú, það hefur líka að gera með það bara agnirna sjálfar, því það eru segulmagnar, það eru rafhlaðnar þá streyma þær eftir segulsviðslínunum okkar í 8 pólunum og þar hjá pólunum örvaðir þessar súrefnis og nitrisameindir þannig að þú ert líka þá með suðurljós já, bara suðurljós er nákvæmlega sama á norðurljós þannig að þér finnst þau næs já, það getur verið það en nú ert þú að skoða stjörnur á Íslandi er þá ekki geðvægt bögg að vera að skoða stjörnur á vetri til þegar það er bara clear sky og það eru bara einhver dansandi undir fögur norðurljós einhver helvítis norðurljós fyrir öllu jú, það er oft þannig ég hef blótaði með sandu ösku reglulega helvítis norðurljósin já, vegna þess að ég man til dæmis eftir í 2016 þá var ég að skrifa bók stjörnuskoðunarbók og mér vantaði mynd af hausthimninum og til þess að fá mynd af hausthimninum þá þurfti ég heiminin á norðurljósa og ég reyndi en aldrei tókst mér að ná mynd af óljósmenguðum himni því það voru bara alltaf norðurljós allstar á myndinni sem afmóðu allt það sem ég vildi merkja inn á myndina þannig ég endaði á því að þurfa að kaupa mynd af öðrum því það bara norðurljósin trufluðu já, þannig að þau eru vissulega falleg en stundum eru þau fyrir svona náttúrulega ljósmengun fyrir okkur sem eru skrítin og vilja horfa eitthvað lengra geggjað þetta var hann Fiffi, byrjum við hann eitthvað með leiðsöguskólan já talar ógeðslega mikið og spilar á munnurpu ég þekki nú ekki sjón heyrðu, það er þessi ljósmynd já, á svartholinu já hvað, sko, þetta eru ekki bara 14 myndavélar já, eitthvað svo leis sjónaugar já og ég skil ekki alveg af hverju við þurfum 14 sjónauka það er vegna þess að þetta er samtengt eða ekki yfir í bara eitthvað 1 gigamonster já, akkurat, þetta er sem sagt stærsti svona sýndarsjóning í heiminum með öðrum orðum, til þess að ná mynd af jafn litlu fyrirbæri svartholi hvort sem það er í okkar eigin vetrarbraut eða í þessu tilviki í vetrarbraut sem myndir M87 og er í 55 miljón ljósára fjarlægð 55 miljón, það er svo tími 55 miljón ár sem tekur fyrir ljósið að ferðast frá henni til okkar á bara eitthvað akkurat, þannig að myndir sem við tókum þannig leit svarthol út fyrir 55 miljónum ára old news já, akkurat, þannig að akkur nákvæmlega old news öðlast nýja merkingu í geimvísindum sko. en eina leiðin til þess að ná þessari mynd var svo að breyta allri jörðin í sjónauka og framfarir í tölvutekni, fjarskiptatækni og sjónugum hafa gert það kleift að samtengja marga sjónuga á ákveðnum stöðum í heiminum. Það er sjónuga til dæmis í Grænlandi og eitt sjónuga í Chile, Afríku, Evrópu, Bandaríkjunum og svona og þetta eru samtengt á alla og þá ertu í raun og komið jafn stóran sjónuga og sem nefnir stærð plánutuna sem þú ert á. Þannig þessi tilviki auðvitað jarðarinnar og því stærri sem sjónugin er, þeim er betri upplýstin, þeim er meiri greiningjaðin. Fleiri pixel. Já, akkurat, þannig að þá í staðis að hafa einhverju rosalega óskýra mynd af einhverju mjög fjarlægu fyrirbæri þá allt inni sjá að það þokkalega skýrt og getum dregið fram einhverju upplýsingar í myndinni sem við annars hefðum aldrei séð. Þannig að eina leiðin til þess að taka þessa mynd var að tengja saman stærstu og öflugustu sjónauka heims og láta þá alla nokkurn veginn stara á
á stara samtímis og sama punktur á himninum og þá var bara eins og að vera með auga og stara við jörðina og safna öllum upplýsingunum saman já, og því bara ofurtölvu líka við og ótrúlega sem prósessaði bara eina ljósmynd já, svo bara var þetta bara ein mynd? Nei, þetta eru náttúrulega marga myndir sem eru setta saman Já. en útkoman er þessi eina mynd sem við sjáum síðan Vissum við að þessi aðgerð var í gangi áður en þetta var já, það var búið að tilkynna þennan sjónauka sem heitir Event Horizon Telescope fyrir nokkrum árum síðan og við vitum að þetta stóð til það var gerð tilraun til að taka mynd af svartholinu í miðju okkar vetrarbrautar en það náðist ekki enn sem komið að minnsta kosti af hverju var það? Það er bara ekki að virt eins og hitt svartholið sem gerir það verkum að það er ekki saman ljós já, bara ekki að mikið af gasi og svona í kringum svarthol okkar sem er að örvast og gefa frá sér ljós að því við náttúrulega sjáum ekki svartholið sjálft að því það er ósýnilegt, gefur ekki frá sér neitt ljós en við sjáum gasi sem er í kringum svartholið er heitt og er að falla í það að því það snýst í kring bara sem í svelg í baðkari og þegar það gerir það þá snýst það svo hratt að það byrjar að glóa og við erum að sjá glói bjarman í raun og frá því og svo erum við að sjá í miðinni skuggan sem svartholið sjálft varpar á þennan kleinurhring í kringum svartholið þannig að eina leiðin til að gera þetta var að breyta allri jörðinni í sjónauka og það var ærið verkefni og en tókst sem betur fyrir en það vakti þetta mikla athygli og svo var fleiri mælingar verið að gera síðar til dæmis á skautun ljóssins þar að segja að þá voru að skoða stefnuna, bara svona eins og setja Polaroid sólgleru á alla sjónaukana og þá getur séð í hvað stefnu ljós er að berast og þá getur fundið út hvernig það er að snúast leið í svartholinu þannig að það er svona upplýsingar sem hægt er að lesa út af því. En þetta var ekki alltaf svona fyrsta sönnun fyrir tilvist svarthola, var ekki einhver fyrsta sönnun það sást einhvern veginn ljós bakvið jú, við höfum svona nokkur hingað til við höfum fengið nokkur svona óbein sönnungu fyrir því að svarthol eru til fyrsta lagi höfum við séð rosalega skæra svona röntgenlindir rosalega björt svæði á himninum þar sem mikið af röntgengeislun kemur fram og eina leiðin fyrir náttúruna að framleiða röntgengeislun er í gríðarlega heitum fyrirbærum eins og til dæmis nifteindastjörnum þar sem efni er brjálæðislega heitt eða í svona gasi í kringum svarthol þar sem maður snýst svo brjálæðislega hratt að það sendi frá sér svona orkuríkt ljós þannig að hér og þar sáum við ósýnileg fyrirbæri sem voru samt rosalega björt í öðrum bylgjulengdum bara öðru ljósi og svo sáum við líka stjörnur snúast í kringum eitthvað rosalega ósýnilegt það er eins og þetta er líka við sleggjukastar eitthvað svo leiðis og fjarlægi sleggjunum já, hún bara sér stjörnur sem snýst í kringum eitthvað sem við sjáum ekki og það er þetta að vikta hlutin bara út frá því hversu lengi stjarnan er að snúast í kringum þetta ósýnilega og þá kemur ljósbyttu, þetta sérst ekki en þetta er samt kannski 3 sinnum þyngra en sólin okkar og þá það er eiginlega bara svarthol sem getur greina. Já, þið getið viktað hennin ósýnilega hlut sem plánetina snúast í kringum því þið mælið plánetuna. Já, þetta er bara, þú getur viktað jörðina bara með því að fylgjast með tunglinu. Frá hraðanum og öllu. Akkurat, þannig getur viktað jörðina bara með því að fylgjast með því hversu lengi tunglið er að færast í kringum okkur. Af því að massi tunglsins er hverfandi í samanburði massa jörðarinnar. Og þetta er náttúrulega vissulega flóknari útreikningar heldur en þetta, en þetta voru svona 2 fyrstu svona sannanir sem við höfðum fyrir tilvist svarthola og svo var svona smiðsauki rekið þegar þyngdargeislun berst í fyrsta skipti. Það er að segja að 2 svarthol rekast saman, þá gárast geimurinn bara svona eins og tjörn, eins og kasta stein í tjörn. Þannig að gárurnar ferðast geiminn, getur ímyndað þessi bara bylgjur frá þessu. Þetta er bara sprenging. Já, þetta er bara sprenging og til dæmis þegar þetta mældist í fyrsta skipti, þá var það með sjónauka í Bandaríkjunum sem heitir LIGO og þá ertu með 4 kilometra löng rör og spegla á sitthvorum endanum og svo leysigeisla sem skýtur milli speglana og bilið á milli speglana styttist að þá kemur það fram í bylgjumynsturinn í leysigeislanum. Þannig að það er ímyndið bara eins og S-bylgjur eða sinusbylgjur og ef það eru 2 geislar sem skarast ekki, hreyfast svona til og frá, þá hefur eitthvað gerst. Og þá í þessu tilviki fór í gegnum jörðina í september 2015 þyngdarbylgjur eða gárur í tímarúminu sem Einstein spáði fyrir í gegnum jörðina með þeim afleiðingum bilið á milli speglana styttist sem nemur þvermáli eins atóms eða rótindar og það dugði til þess að þarna frábært þetta eru nákvæmustu mælitæki í heimi og þetta er náttúrulega ótrúlega magna að þetta skulle vera hægt það sem vorum að mæla var bara samrunni 2 svarthola í óra fjarlægð fyrir langa löngum milljarði ára þegar 2 svarthol runnu saman í eitt með þeim afleiðingum að cirka 3 sólmassar af orku breyttist eða af efni breyttist í orku á sekundubróti við samrunnan og sem gáraði geiminn sko. Þannig að við sem hafa ekki bara flói á röri. Já, það er fugl flói á röri. Já, við vitum nefnilega alla þessa truflanir sko, hvað gerist í þeim efnum. Já.
og svo annar sjónauki annars staðar í Bandaríkjunum sem að skynjar bylgjuna þegar hún berst í gegnum jörðina fyrst sinn og þá líða sér einhverja 7 millisekundur eða sem nefnir vegalengdir á milli, þá kemur hinum megin og svo búið bæta við fleiri sjónaugum og komið 3 og alveg svo við mælum skjálftabylgjum með því að meða út frá 3 mælum þá erum við að mæla þyngdabylgjur með 3 sjónaugum yngstar á jörðinni þá getum við með út uppsprettina og þá Já, þið getið það ekki 2 Nei, þá miklu stærra óvissusvæði sko, og við veitum nokkurn veginn hvaðan kom og svo bara með því að hlusta á hávaðin í raun og í hljóðinu eða í bylgjunum þá getur við fundið út svona nokkurn veginn hvað var að gerast hversu þungfyrirbæri voru og hversu langt í burtu en að pinpointa nákvæmlega hvar áreksturinn átti sér stað þá það náttúrulega svona heila gral fyrir vísindamenn því þá getum við líka að fara að beina öðrum sjónungum að atburðinum og kanna ljósið sem best frá honum líka því í ljósinu eru falin skilaboð það hvers konar fyrirbæri varum að ræða hvaða efnafræðilegu breytingar átti sér stað þegar samrunin varð og svo framvegis sko. Og þetta hefur við gert til dæmis í tilviki tveggja nifteindastjarna og þá einmitt komust menn að því að þungmálmar í alheiminum eins og gull og platína og svona verða til við samruna nifteindastjarna og afurðin sem verður til ekki alltaf en oft við samruna tveggja nifteindastjarna svarthol þannig að gulli sem var með á hringnum þínum alveg örugglega afleiðing þess að svarthol fæddist fyrir óralöngu síðan sem geggjað sko Jesus, þetta er bara mindblowing pæling sko. Hún það sko og það sem gerir þetta fallegt sko þess vegna ég miklu uppteknir af þessu svona raunverulegri fegur alheimsins heldur en einhver svona hvað við segja sögum eitthvað svona dulufullt það bara svona mér suma vanta bara þetta að skilja svona raunverulegu töfra í raunveruleikanum sko. En ef við förum yfir í nifteindastjörnur þá var þetta eitthvað pæling með að þú ert með reikistjörnu sól þú ert með sól, þú ert alltaf með sól reikistjarnan hefur ekki nóg mikið massa þú ert með eitthvað massa sól og sól nokkuð til dæmis, hún örugglega ekki nóg stór ekki næstu því sko, sem betur fer þegar þá varum búin já við varum ekki hér núna sko þannig að þú ert með eitthvað útkraft og eitthvað innkraft og útkrafturinn klárast sem eitthvað svona kjarnasamrunni þetta bara brennur upp þannig að drasli fellur bara inn í sjálft sig og þá áttu komið með bara eitthvað svona marmaran hnullung og til hann er svo þungur og lítill og fyrir að snúast svo ógeðslega hratt þetta er bara eitthvað svona sturlað ræðið ekki? Akkurat, þetta er þess að sólin okkar getur aldrei enda sem nifteindastjarna eða svarthol af því hún er bara ekki nógu efnismikil hún inniheldur bara ekki nógu mikið massan til þess að deyja á þann hátt. En það er svona næstu því eða alveg bara svona far from? Það er far from it, hún þyrfti að vera meira en 8 sinnum þyngri en hún er núna. Þannig ef þú ert sól sem er 8 sinnum þyngri sólin okkar já, það munir samt talsveit miklu sko það er alveg mikið efni já, það fer eftir í hvað samingi maður setur það svo sem í líka en í tilviki reginrisastjarna stærstu stjarna í alheiminum þá getur það enda á tvenns konar hátt annars vegar sem nifteindastjörnur og hins vegar svarthol og það fer bara eftir því hversu efnismikill kjarnin er hvort þú enda sem nifteindastjarna eða svarthol Also sólin getur bara endað sem svarthol án þess að verða nifteindastjarna Já, þá er nú yfirvinnur þyngdarkrafturinn kraftana sem eru að verki í efninu sjálfu og efni bara þjappast svo mikið saman að það hverfur sjónum okkar og gerir hálfgert gat í tímarúmið. Ok, við förum þannig eftir smá. Og byrjum bara á sólinni til þess að skilja það betur. Þannig að þegar sólin okkar klárar eldsneyti sitt að þá fer hún að kasta frá sér efni út í geiminn og eftir situr kjarnin úr sólinni sem við köllum hvítan dverg og það er bara kjarninu þá starfi í jörðina rosalega heitur og kólna með tíð og tíma og verður svartur dvergur. Það er svartur dvergur. Eða hvítur dvergur fyrst og svo verður svartur dvergur með tíð og tíma. En ef þú ert nógu efnismikill að þá springur í tætlur og þegar þú springur í tætlur að þá hrynja efstu lögin inn á þig inn í kjarnan þegar hann er hættur að geisla frá sér orku og það gerist þegar stjarnan er búin að byrja að brenna eða reyna að krysta orku úr járni og þá hrynja lögin inn á við og þau eru svo þunga því þjappa kjarnanum saman og því efnis meiri sem stjarnan er því mun meiri er samþjöppunin þannig að ef samþjöppunin dugir ekki til þess að búti svarthol þá verður til nifteindastjarna og nifteindastjarna er þá bara dæmum þéttustu efnislegu fyrirbæri sem við þekkjum fyrir utan svarthol þannig að ein teskeið efni svo oft er sagt vegur álíka mikið eins og 9 milljarðar manna allt mannkynið bara þannig að þetta er gríðarlega þétt efni þar sem að róteindirnar eru bara orðnar af nifteindum allt búið að þjappa svo mikið saman að við sittum eftir með bara svona köggul sem allar þetta ímynda sér hvernig virkar. Þetta er bara 1 póki á kókaini? Já. Þetta er bara eins og bara jafn mikið og allt mannkynið nákvæmlega
og að heavy stuff og að Þetta er því rosalega mjög heavy stuff og að því að sólið það er náttúrulega snúast og það er kannski snúast þess að sólin okkar einu svona mánuði eitthvað svoleiðis en það er eðlisfræðilega lögmál í heiminn sem er varðveisla hverfiþungans varðveisla hverfiþungans og besta sýnidæmi varðveislu hverfiþungans er skautadansmær sem er að stoppa upp og setur hennar saman og byrja að snúast rosalega hratt þá snýst þú bara hún breytir hraða og það er bara vegna þess að fyrstum sinn ef hún setur hennar út þá er hún að dreifa massanum sínum yfir stærra svæði en til þess að varðveita hverfiþungan að þá dreifur hún sér saman og þá snýst hún í staðinn miklu hraðar stjörnir virka bara alveg eins þannig leiðu þú minkar þær að þá byrja stjarnan að snúast hraðar alveg sem jörðina myndum taka á þjappina saman og þá myndum við minka auka hverfiþungan með því að hún byrja að snúast hraðar til að gefa okkur dæmi hversu hratt að snúast þegar hún sett með nifteindastjörnu sem er kannski bara 20 kilometrar eða eitthvað í díameter hvað myndi hún snúast marga snúninga sjálft sig á sekúndu það getur verið frá 30 sinnum á sekundu upp í kannski 600 sinnum á sekundu sekundu? Já, á sekundu. Þannig að þið sjáu þvottavél með 1400 snúninga eða eitthvað svoleiðis að það er ágætis dæmi það hvernig nifteindastjarnan myndi birtast okkur. Þannig að þið ímyndið eitthvað bara stækki þvottavél upp í plássastærfi Reykjavík. Getur ekkert verið það sko? Nei, af því að það væri þarna á þessu, þú snúast náttúrulega með þessu á þessum ógna hraða. Þetta er svo borvél bara líka eða hnífurinn í blandirunum sko. Þetta er sturlað. Þetta er brjálað og allur þessi massi samankomin þannig ertu farin að snúa svo hratt að og þyngdarkrafturinn svo mikill að þannig eru farin að finna fyrir lögmálum afstæðisins sko, afstæðiskenningu Einsteins og þá þarf að taka hana með í reikningin líka í þessu tilviki en þú ert ennþá með nifteindastjörnu sem er þá kjarni úr sprengistjörnu sem er dáið á þennan hátt og þegar að 2 slíkar stjörnur rekast saman þá verður til efnið rekast það saman þetta er ekki tilviljun Nei, það er því að flesta stjörnur sem við sjáum á himninum þær eru ekki einar, heldur kannski 2, 3, 4 og 5 saman og þær eru allar misefnismiklar þannig að þær lifa lífinu mishratt þær sem eru efnismestar, þær lifa skemmst deyja fyrst og meðan þær sem eru efnisrýrastar það er deyja seinast og ef þú ert með 2 rosalega stóru stjörnur það sem segjum er 10 sólmassar segjum að hins er 15 þá lifir þessi 15 sólmassastjarnan skemur heldur en 10 sólmassastjarnan og 15 sólmassastjarnan þá deyr á undan þannig að þú ert fyrst kannski komið nifteindastjörnu og segjum rauðan risa sem síðan deyr skömmu setna þá allt í einu situr eftir með 2 nifteindastjörnur í kerfinu og svo glataðir orku geisla frá sér orku á formi þyngdarbylgna þannig að hægt rólega nálgast þær hverja aðra að snúast brjálæðslega hrætt sig að sameiginlega þyngdarmiðju þannig til bara árekstur á sér stað þá eru þeir ægileg sprenging sem geisla frá sér orku í ljósi sem kallast gammageislun en þá verður það líka til í leiðinni allir þessi þungmálma sem við hagnýtum okkur í dag í tölvunum og öðru því þannig að til þess að framleiða gulli í hringnum þínum þá þurftir bara 2 risastjörnur sem fættust saman sprungu í tætlir snerust hvorum aðra á löngum tíma og runnu síðan saman í eitt í sprengingu sem dreifðu þessum efnum geiminn og þetta bara einhvern veginn lendi bara hér og þar Já, og svo bara dreifist þetta vetrarbrautina ef þið farið út og skoðið himinin og þá á svona tunglskýrslausu kvöldi að þá sjáu svona dökk svæði hér og þar í vetrarbrautinu okkar sjálfri og þetta er bara kalt gas og ryk í henni og í þessu ryki einmitt leifar sprengistjarna og nifteindastjarna samruna og svona sko þannig að þetta en þessar 2 nifteindastjörnur þegar það eru svoast að hver annari og verða ég meina þessari breytast þær ekki í svarthol líka? Jú, ef að massin er nægilega mikill þá gerist það að því massin er svona pínusveiflikendur hann er kannski svona í kringum hugsaðu, þetta er jafn mikið efni á plássi á stærfi Reykjavík eins og í allir sólinni cirka, og hann sveiflar svona aðeins en ef hann fer mjög þröngt ef hann er 1,5 og báðar eru 1,5 sólmassar og það saminast í eitt þá getur orðið til svarthol sem dæmi en ef það eru minni þá verður bara einhver sprenging og allt í klessu það dreifur bara efni út allt og kannski fátt sem hann verður eftir en svartholið sko, nú veit ég við sjáum ekki fyrirbæri sjálft því það sofa til sem ljós er þetta vitum við hvort þetta sé allt svo kúla er þetta stjarna eða er þetta gat er þetta bara eitthvað bara ormagöng bara hvernig mynd lítur gat í fjórviðu eða þrívít hvernig lítur gat í þrívít út það er kúla þannig að svarthol eru kúla
og þau vinda ekki bara upp á rúmið sjálft þar að segja áttinar, heldur líka tíman þannig að það eru búin að vinda upp á tíman þannig að tíminn líður hægar í návíi við svona rosalega þungt fyrirbæri þannig að þú getur dottið ofan í svarthol úr öllum áttum sem er mjög hughristandi. Þetta er mega Já, en þannig að ef það væri svartholinn inni þá væri þau bara með hérna rosalega svarta kúlu í raun og fyrir fram að þig og þú getur labbaði kringum hann og séð bara hún er kúlulega en allt í kringum þessu kúlu væri bjagað svona eins og af þú veist, horfið gegnum stækkunargler eða eitthvað slíkt en ef þið, hérna, það sem ég gerir stundum sem er einhverfur og skrítinn er að taka hérna svona vínglas og horfa ofan í það því vínglas er mjög léleg linsa og leggur það ofan í til dæmis bara pappír svona sér texta og sér hvernig textin bjagast og það sami myndi gerast að væri svartholið inni þá myndi allt inn í kringum það bjagast út af þessum linsu hreyfum þetta sést náttúrulega bara best í bara Interstellar Interstellar akkurat, þið sjáu Matthew McConaughey og já, þið sjáu það að því að svartholið snýst að þá náttúrulega vill efnið snúast í sama fleti í kringum svartholið bara eins og hjá okkur, tungli snýst í kringum okkur vegna þess að jörðin snýst líka og en vegna þess að þyngdarkraftur svartholsins er svo sterkur að allir ljósgeislar sveigja af leið þannig að í Interstellar þá fekk svona svartholið svolítið yfirbræðis og var með hettu og einhvers konar hérna smekk eða eitthvað hérna undir eða grímu við hvernig á að kalla þetta þannig að það er bara séð frá því sjónarhorni séð frá þessu sjónarhorni þannig að þetta er í raun og veru skífa sem er búið að bjaga ljósið á þannig að ljósið birtist okkur svona skringilega í kringum þessa kúlu sem svartholið er. Þetta þótti mjög svona raunhæft líkan sko. Já, þetta var bara byggt á útreikningum hvernig svarthol ættu að birtast okkur út frá bestu mögulegu þekkingu þannig einhvern veginn svona sæjum við þetta fyrir utan það að svona skífa gefur frá sér rosalega mikið af orkuríku ljósi eins og útfjólubláu, röntgengeislun og gammageislun þannig að þið þurftu að vera með eitthvað góð sólgleru til þess að sjá sem blindast ekki hreinlega á allir orkunni sem berst frá ljósunni í skífunni. Eða maður sjá Interstellar alveg 100 Já, ég er búin að sjá hana allavega, fyrir svo 4 sinnum eitthvað það er frábær mynd. Herru, við erum alveg að klára þetta ég finnst það geggjað. Já, þú ert líka að komast í þetta það er ekkert stress sko Nei, þú ert fara að komast í þetta sjálfbærnistótt líka Já, bara ég spurði þið spurninga þegar ég var á svo fyrirlestri og var í maníunum minni þá hafði komið til mín eitthvað ég fó bara í eitthvað rugl í alvöru í haustum á mig sko og ég er bara smentaður en þetta fór bara allt inn eitthvað að smjúa inn í mig og þá fór ég eitthvað inn að hugsa það þannig að svo þetta singularity ástand sem er undanfari í rauninni Miklakvelds væri í rauninni bara svartholsprump sko þannig að og ég bara kom allt inn til mín og ég spurði þessara spurninga í salnum og ég man ekki hverju þú svaraðir en svo kom ég seinna minn heim og þá sá ég að þetta var flokkað sem þetta kenning sem var kölluð altså Big Crunch Theory í rauninni, hann hún var actually til en svo var hún held ég ef ég skildi rétt afsönnuð með altså Big Freeze Theory og það hefur með rauninni út þensluna sem að virðist vera aukast og allt eitthvað verður bara eitthvað mjög kalt og svo bara eitthvað allir bara eitthvað frosnir þú veist, er það í alvörunni sannað að við séum að fara inn í Big Freeze og afsanna það Big Crunch hvað er að fara að gerast? Sko, með við þekkingu okkar núna og ef hún er góð og gild þá bendir allt til þess að alheimurinn okkar komið til með að þennist út ókomna framtíð með sívaxandi hraða Það meikar engan sens Nei, já, þennjast út eftir að meina þá bara hann er svona stekkis og bladra en það er ekkert fyrir utan blöðruna sko. Hvernig getur hraði verið að aukast? Já, það alheimurinn er alheimurinn og hann er alveg sama hvað okkur finnst vera að meika sens ekki sko. Já, við veitum ekkert af hverju það er Nei, en er þetta ekki alveg öfugt á við allt sem við myndum halda? Jú, en það sem að uppgötaði þetta menn voru að fylgjast með sprengistjörnum til þess að finna út hversu mikið var að hægja útþenslunni út af efni sem var að toga tilbaka en þá kom í ljós að það var þvert á móti ekki að hægja útþenslunni heldur virtist útþenslan vera að auka hraða sinn og alheimurinn getur bara þannig að sjálfan sig ef hann vill það því hann er alheimurinn og þá gefur okkur það að það sé ekkert fyrir utan hann hvernig getur sívaxandi hraði verið? Jú, við skýrum það með eitthvað sem við kallum huldu orka Antimatter? Nei, það er dark energy heitir það í þessu tilviki og það er þá einhver orka sem er fólgin í tímarúminu sjálfu eða tómarúminu sem veldur því að bilið á milli stjarna á stórum skala er að vaxa en ekki á litlum skala
þannig að nú nálægt einhverjum fyrirbærum þá ekkert bil að aukast milli þín og þeirra en svona á stórum skala milli vetrarbrauta langt í burtu þá það að gerast og hvað gerist þá? Þá að lokum endar allt saman í bara hræðilegu myrkri þá verður allt bilað á milli allra stjarna og alls efnis í alheiminn svo mikið að ekkert getur lengur í raun og veru orðið til og þá ferðu inn í einhvers konar svona kul ástand þar sem alheimurinn deyr bara varma og dauða þar sem að efni leysist upp og agnir allar þessar bara smá saman brotna niður og þannig að allt efni sem er í okkur á eftir að enda þannig þá að ekkert verður eftir. Og þetta hvað þetta bara að gerast á næsta ári? Nei, þetta er svo langur tími að það ekki eins og þetta, ég kann ekki að segja töluna sko. Það er svo þetta er einhverjar svona triljónir? Já, triljónir, þetta er svona tala svona þegar maður bullar bara stóra tölur. Hvað er það að færi þessu skilju? Þetta er áhugavert sko. Já, af því þú getur heimfært þetta í rauninni bara inn á hvaða dims sem sko. Hvernig, já, okay. En eins og í þessu tilviki, þetta er ekki ástæða til þess að uppfylla eða fara einhvers konar tilvistakreppu sko. Þetta er svo náttúrulega til að þetta gerist og við höfum engar áhyggjur af því. En ef alheimurinn okkar allt sem þá þetta bara hans endarlegu örlög. Þetta eru mælingar sem sýna að þetta að gerast á einhverjum og bara með sívaxandi hraða og með þess að sumir hluti sem eru svo langt í burtu að alheimurinn þennast út með meiri hraða en ljóshraða þannig að hann er komin út fyrir orsaka samingi okkar alheims þannig að við komumst aldrei að þessum fyrirbærið með þannig það er ekki hægt það er bara ekki sens að því við náum ekki ljóshraða en tímorumið sjálft, það getur þannist út af því það er ekki efnislegt sko. Þá brýtur ekki neinn lögmál þannig að það er allt í lagi. En hvernig, þú talar þetta með að við komumst ekki ljóshraða, hvernig útskýrur þá þetta með þegar altså tveir hlutir eiga sér stað samtímis? Já, það meina svona eins og quantum entanglement og svoleiðis. Já, ég kann ekki alveg útskýra það nógu vel sko. Nei, en munum við ekki geta þetta svona 10 ár? Já, þetta er svona, snýstu það að við vitum ástandið á rafinn til dæmis núna, þá vitum við líka ástandið á henni ef hún er 10 ljósara burtu eða eitthvað svoleiðis, sem ekki í raun og veru í sama orsaka samhengi að þessu langt bil á milli. Og Einstein kallar þetta spooky action at a distance eða eitthvað svoleiðis. Sem þýðir hvað á Íslandi? Þetta er svona einhver drauga ástand í fjarlægt eða eitthvað svoleiðis, ég veit ekki hvernig að þýða það en þetta eru mjög skemmtilega pælingar. Kallaði hann þetta? Var þetta kenning sem hann var örugglega ekki kallað þetta? Hvernig kallaði þetta? Við vorum ekki farnir að fram? Menn voru farnir að pæla þessu hans tíma sko. Þetta var eitt af því sem hún þótti óþægilegt í skammtakenninguna. Já, þetta var fyrst sannreint með þessum hröðlum eða ekki? Nei, það er eitthvað annað sem þá sem út með huga. Er þetta ekki rauninni sama ástand þegar þú ert farin að skjóta altså tveim rafeindum að hvor annari og þú ert farin að fljúga þær allt svona með árekstri? Já. Þá færðu út í tvær ljóseindir? Já, þá færðu fullt af einhverjum öreindum. Já. Og ein verður fyrir hnjaski í rauninni ein sem, og hún á sér stað í rauninni tvíbara einingu ekki starf annar staðar og hún sýnir sömu viðbröð við hnjaski ljósindar annars staðar. Já, er það ekki? Það er nokkurn veginn, ég er bara ekki nógu vel að mér í öreindafræðinni til þess að geta útskýrt almennilega. Nei. Góður viðmælandi þar var til dæmis Lárus Thorlacius, hann er prófessor í eðlisfræði upp í háskóla. Og hann setja hann á Trello. Já, hann bara var í sama rannsóknarteymi og allir helstu skammtafræðingar í heiminum og svona sko, þannig að hann er maður til þess að svara þessu og útskýra þetta. Hefur þú lesið bókina Why Your Dog Knows You're Coming Home? Ekki, nei. Þetta var að gera tilraun á hundum í London. Finna þið ekki bara lyktina á fjarlægð? Ég veist, við erum talað um þetta var mjög langt sko. En það sem gerist það voru sett inn mælar á hundaeigendur og hunda og hundaeigandinn var að vinna ykkur þar leið og hundaeigandinn altså bara tekur ákvörðun að fara að pilla sig heim og þetta voru sérst eigendur með mismunandi vinnutíma þá leið fór hundurinn að útidröðurinn. Það var það ekki að vinna alltaf 8-4? Nei. Já, ok. Þannig að hundurinn virtist fá upplýsingar og það virtist, ég veit ekki hvernig ég gátum alltaf, virtist fá upplýsingar þar óháð senkun og tíma. Ok, var leirið fyrir vindátt og svona líka? Ég veit ekki. Það er hundurinn að Tryggva til dæmis. Hann Lucky, hann má ekki fara upp á efri hæð. Og Tryggvi segir bara að hann aldrei farið upp. Hann fyrir aldrei upp. Alltaf þegar ég keyrir fram hjá Rauðagerði 42
þá er Lakki alltaf upp á efri hæð situr það og horfir út á gluggann en Tryggvi aldrei síðan uppi og hann bara afneitar þessari staðrind sko. Þetta er áhugavert en já, ok dýrin en já, ég skammtafræðin er ekki alveg mitt forte en það er ekki að vita allt ok, en við erum við sem sagt búin að moka Big Crunch bara út á borðinu já, svona eins og staðan er í dag þá virðist ekkert benda til þess að svo hugmynd sé rétt en hvar eru við á undan þessu einingar ástandi? Já, þetta singularity já, frá því að heiminum var til já, hvar eru við áður? Já, hvað heldur þú? Já, hvað var áður en það gerist? Já. Það er hins vegar rosa góð spurning sko, að því að við vitum það að efni getur orðið til úr engu og eyðist jafn harðan þannig að það brýtur ekki bága við nein lögmál að alheimurinn hafi orðið til úr engu en hvað var fyrir það bara, það er ekki nokkuð leið að svara því að því er það merkingaleg spurning líka að því að þá erum við að gera ráð fyrir tíma sem var fyrir upp af tímans þannig að það bara geta að svara því því miður en þannig að við náttúrulega eins og staðan þetta við skilgreinum Miklihvell þegar alheimurinn byrjaði og svo hvað gerist eftir það en við höfum ekki hugmynd hvað setti Miklihvell á stað en eitt svoleiðis þá erum við kannski komin yfir ykkur aðra eðlisfræði sem býður framtíðarkynslóð að leysa einhver annar Einstein eða eitthvað sleið sem hérna kemur fram og útskýrir það en svarthólin síðasta svarthólspurningin þau getur svo bara horfið já, þau koma til með að gufa upp púf, hvernig meika það sem? Já, í þessum varmadauða alheimsins að þá gerist það þannig að þau geta gufa upp út af einhverju sem kallast Hawking-geislun þannig að við jaðar svarthols verða til eind sem á sér tvíbura og svo með neikvæða massan geisla burt og svo með jákvæða massan fyrir burt þannig að svartholi léttist sem nemur þessu sem geislast burt við höfum aldrei séð þetta gerast af því að þetta er bara til í theory en þetta er eitthvað sem ætti að gerast í tilviki svarthola en bara á rosalega löngum tíma því það er bara að missa orku í rauninni, það missir bara orku út af þessu sem geislun út af því að það vera til svona launeindir við jaðar svartholsins það sem önnur fer inn hinn út og þá léttist fattaði hann þetta bara, hann Stephen Hawking já, hann var að beita einmitt varmafræðinni á svarthol og þá var þetta svona einhvern veginn það eina sem meikaði sens hann var bara fyrsti maður sem ákvaði að prófa varmafræðina á svarthol og uppgötaði þetta getur líklegt en eins og segja, við höfum aldrei allt þetta hingað til en flestir eru svona sannfærir það að þetta sé í raun og veru svona sko. Þetta er allt svo dramatískt og flókið, þið geta alveg bara að vera fokk í okkur öllum þetta er almennt sko, Hawking og allir þeir sko já, vissulega, við þurfum að sína eitthvað tröst sko, því að við þurfum að pakka þetta upp sko já, en því að líka, en hins vegar ef við bara mentum okkur í þessum fræðum þekkjum starffræðinu og eðlisfræðina að þá náttúrulega getur þú fara að skilja þetta og gert einhver rannsóknir sjálfur og séð ok, þetta meikar senn sko en svona leikmaður bara, við verðum bara að treysta því að þeir sé ekki að fokki okkur já, maður grýtt lesur ég er alltaf búin að hlusta á smíðakennarinn vera að ramsa nifteindinar og allt þetta og þetta er alltaf farið að skýrast fyrir mig sko. Já, einmitt þetta er svo áhugavert og svo þarf þetta að leika og eins og Big Crunch kenningin hún kom til mín, ég vissi ekki hún var til en hún kom til mín og það meikaði bara algjörlega fullkomið sens fyrir mig sko. Því að ég hafði ekki bara gert mér í hugalund að út þenslan eða hraði þenslunar geti mögulega aukist það bara meikaði engan sens fyrir mér og það gera það greinilega ekki fyrir þér heldur Nei, það meikaði ekki sens fyrir neinum fyrir en þetta uppgötaðist og þá allt í einu bara, það meikaði sens að því að það er svolítið fólkið í afstæðiskenninguna að þetta geti gerst og þannig að leið og það kom uppgötun eða svona sönnugu fyrir því að þetta væri raun og veru að gerast þá samþykti vísindasamfélagið bara leið og þá var einhvern veginn enginn sem dróð að efa því bara þetta útskýrir til dæmis viðbót í afstæðiskenningu sem Einstein bætti við og kallaði sitt mesta axarskaft sem var heimsfasti Jesus Christ þannig hann var býsna klár sko og hvað ár var hann aftur upp í besta? Hann fæddist 1879 Þetta sem hann hafði bara verið með viðbæti við afstæðiskenninguna sem að rauninni bara passaði við þetta Já, hann var að reyna að útskýra til dæmis alheiminn okkar með við þá þekkingu sem voru upp á þeim tíma þannig að hann bætti við einhver sem kallast heimsfasti til þess að, þetta er svona eins og að segja bara til að reyna að láta kenninguna passa við heiminn, þá bætti hann við stærð í kenninguna sem hann síðan dró í efa og sagði að þetta var mesta klúður sem ég gert, mitt mesta axarskaft
svo bara mörgum áratugum seinna þá uppgötast þetta að það í raun og veru ekki klúður, þannig að hans mesta klúður var í raun og veru ekki snild þú veist þetta magnað, kemur þetta bara til gæjan út frá einhverju formúlum og töflum já, ég meina, ok, Einstein var Einstein var að hugsa þetta í 10 ár frá því að takmarka afstæðskenningin kemur 1905 þá til að byrtir almennu og þá líða 10 ár þannig að hann að hugsa og pæla í 10 ár í þessum efnum og á sama tíma hann meðtaka allar nýjustu uppgötanir á þessu sviði og vinnur út frá því þannig hann bara réttum á réttum stað líka vegna þess að það eru aðrir eðlisfræðingar sem við þekkjum ekki eins og vel sem voru á svipum slóðum í sínum pælingum að því þeir voru allir að reyna að útskýra sama hlutin sem vafðist mest fyrir mönnum á þessum tíma Svo menn að spekla sig í hvora öðrum Já, og svo náttúrulega bara sigurvegari stendur upp Einstein sjálfur talaði ekkert endal sig sem einhvern snilling en það bara hann gerði það náttúrulega hann var hugsalega snillingur en hún fast til dæmis bara Johann Sebastian Bach og miklu meiri snillingar en bara maður vantarlega lítur ekki að sjálfa sig sem snilling maður það, ég veit ekki hann alltaf svo ef að hinir væri með þetta lúk hann er svona svo áhrifavaldur þess tíma með nafnið og lúkið og allt það er alltaf út eins og hipster já, þú þarft einmitt ef þú ætlar að láta taka alvarlega þá þarft að vera með eitthvað svona skrítið skegg og mikið hár hann alltaf gerði svolítið í því líka er það ekki? Jú, það er mjög skemmtilegt Hefur aldrei spáðið að fara þá leið? Ég er bara ekki hipsterast í drast ég er ekki alveg svo típa það myndi ekki passa við Áttu það inni? Kannski einhvern tímann í framtíðinni því að Einstein líka þegar hann var 25 ára þegar hann gerði svona 26 ára reyndar þegar hann byrti takmörku afstæðskenninguna og var frekar frægur í vísindaheiminum þá en svo var hann heimsfrægur 1919 þegar sólmyrkvi var sem staðfesti spá almennu afstæðskenningarinnar þá bara var hann stjarna einni nóttu og þá hann alltaf farin að hann með þetta útlit sem kannski svona erketýpan af vísindamanni en þá reynda spurning hvort týpan kom undan erketýpan eða hann erketýpan eftir á en minna, hann naut þess að skera svo svolítið úr og klættist ekki í sokkum og var svolítið svona úvinn og stundu kannski illa til hafður en hann hafði sjálfur sagt allavega ævisögun hans svolítið gaman að þessu leika sér svolítið með útlitið og vera svolítið svona sérstakur en bara gaman að því algjörlega Kekja, þú sparar þetta já, ég skal gera það útlitið ég búið með allt þetta geimdót frábært þannig að núna fæ ég mig bara blönd meðan að þið farið í þetta peningadótt nei, mér fannst svo magnað því að þetta er eitt ég var mjög spenntur að heyra allt þetta svarthólið og allt þetta hefur aldrei verið ég hef aldrei svona fengið þess að þráhyggju þó ég sé með öðru sér þráhyggju ég skil hann mjög vel að ég fæ líka svona þráhyggju gafast ímsu öðru eins og bara þess að dana vín ég les allt sem ég get vín og smakka og matur einu sinni fekk ég einhvern áhuga á forsetum Bandaríkjanna og las allt sem ég gat mögulega maður fær svona dellur hér skrítnasta þráhyggju sem ég fengið var 87 árgerð af 60 landkrúsurum okay. Já, þú keypti þessu svoleiðis ég bara konan skildina stuði mig ég er ekki að segja ég hef þetta farið í einhverja meðferð þetta bara enda það skárra að fá einhverju svona akademíska þráhyggju heldur en að kaupa einhverju að vera alltaf hluti já, en svo náttúrulega bónsaþráhyggjan, hún var mjög furðuleg en hún er skemmtileg líka hún var alveg skemmtileg en svo rankaði ég bara við mér ég bara eitthvað þetta var ekki það sem átt að gerast alltaf var ég komið bonsagan heima með mér og fullt af drasli og ég fann að víra tré og já, þetta er fara að takmarka getðinu til að taka þátt í samfélaginu og lífinu þá kannski er þetta alvarlegt en ok, en ég kynntist annað í hliða þér ég á 2 uppáhaldspodcast það eru þetta þvóttahúsið og svo er að leitin að peningunum mér finnst það geggja og ég hef alltaf vita hvað stjörnusafar en ég hef ekkert verið að hlusta á því eins og hann ég er ekki á fyrirlesturum réttupöndunum nei, en skilur en þá hefum hlustaðu þú ert í nákvæmlega sumi pælingum og ég er búin að vera í mörg ár það er þetta fjárhagslega frelsi og meðvitund í fjármálum og svoleiðis og ég hlustaði á svona sleggjuviðtal mér fannst þetta geggja og svo var ég líka vitni af því hvernig almenningur tók viðtalinu og mér fannst það fáránlegt og ég er búin að eiga þess að samræða við marga hvernig ef við byrjum bara er þetta nýtilkomin áhugi fjárhagslegt frelsi þú ert náttúrulega búin að vera ötull talsmaður umhverfismála lengi
Er það að þú varst ekki upp í geimnum og sást plánutuna og ákvæmst þá að vera góð í jarðarbúi? Nei, en ég má að horfa svo mikið frá jörðinni að eitthvað annað og sjá bara, ok. Ættu þá ekki verið ennþá meira í sóði þegar þú ert að horfa frá? Nei, að því ég horfi út og sé bara, ok, jörðin okkar einstök og bara við getum ekki farið svona með henni eins og við erum að fara með hana. Hvernig byrjaði þetta allt, ferðalagið? Fjárhagslega ferðalagið? Nei, bara sjálf, sko, ef við bara segja áhugin á vísindum og hvernig það Nei, ekki vísindir. Ok, hversu langt aftur þarf ég fara? Nei, bara hvernig byrjaði þetta umhverfisverndar. Já, að vera sjálfur sem nægur umhverfisverndin og vera sáttur við bara nægjusinn. Það í raun og veru bara svona einhvern veginn eðlilegur bara afleiðing af því að læra meira jörðina og það gerist hægt og rólega. Ég svona að byrja að kynnast því ég frekar ungur því ég mitt horfi á Kosmos-þætti í Carl Sagan þar sem maður setur jörðina í bara stjarnfræðilegt samhengi og maður sér hversu ótrúlega agnarsmá hún og svo sýnir hann myndir í þættum líka því hvernig mengun að fara með lífríki á jörðina, hann kynni með þar í fyrsta skipti fyrir hugtakinu gróðurhúsaáhrif og loftslagsbreytingar. Hvaða árið þetta? Hann gerir þættina sína 1980 og ég sé þá í kringu 1992 eitthvað svoleiðis fyrsta skipti. Þá er ég bara 8 ára? Þá er ég 8 ára, já, 8-9 ára. Og ég tók algjöru ástfóstri við þetta og fer að reyna að læra allt sem ég mögulega get geiminn og jörðina og reyndar alltaf verið mjög áhugasamur náttúruna, vilja fara með og á svona gönguferðir og fara í Skaftafell og skoða jöklun og eldfjöllun og allt þetta. Svo einhvern veginn bara gerist það náttúrulega að því meira sem ég skoða alheiminn og því meira sem ég veit aðrar plánetur og alheiminn meira það en til dæmis jörðina og setja ég eitthvað það svona samhengi það svona rangaði einhvern veginn við mig bara sem allt þetta allir sóðaskapurinn sem fyllt mér í gegnum tíðina hann á ekkert rétt á sér einhvern veginn ég get bara ekkert hægða mér eins og mér sýnist á endanlegri plánetu sem ég deili með milljón dýrategundum öðrum og fullt af jarðarbúum sem lofti skiptir öllu máli og vatni skiptir öllu máli og heilbrigt vistkerfi líka og þá svona fyrir náttúrulega pæli því hvað maður reyðar í hluti og svona maður sér ekki kaupa óþarfa en svona fjármálalegi hlutin hann byrjar samt sem að bara svona þegar maður sjálfur í vanda stattur að reyna að koma sér aftur og fætur eftir Ég varst ekki að hóru tímamótum? Jú, ég bara hætti með barsmóðu minni og stóð frammi fyrir því að ég ekki nokkuð einsta pinning hafa búið í Svíþjóð og það sem við vorum í námi og var ekkert að vinna, átti enga krónur og ekki neitt, þannig annarkvort þurfti ég bara að fara að vinna og fara á leigumarkað eða svolítið reyna að byggja mig upp aftur og afla tekna þá bara sá ég mig þann kost eina að flytja aftur í foreldrahús og kyngja því bara sem því vildi. Og varstu þá voruð þá sko með barn? Já. Þú flyttur í foreldrahús og farið vinnu? Já, og vinnu sem að mörguleiti mjög illa borguð. Já, ertu í kennslu? Já, ég í kennslu og svona bara lausamennsku verkefni hér og þar, reyna að byggja upp mitt eigið nafn, því að ég sá það alveg, ég þrífst ekki mjög vel í svona 9-5 vinnu. Nei. Og það þýtti bara það, ég var mjög frekar launalítill mjög lengi og hefði aldrei ráðið við það að vera á leigumarkaði sko, bara að endanum þurfti að gefast upp. En það nú bara svo neið sem að leiði mig í þá átti að læra allt peninga sem ég gæti mögulega komist yfir og svo náttúrulega bara vill svo heppilega til að umhverfismálin rýma við það að fara að vera peningar og svona sko. Ertu þá með þráhyggju núna ertu þá að stefna því að vera fjárhagslega frjáls? Já, sko svona það markmiðið okkar algjörlega að dag 1 borga síðasta reikningin, síðustu skuldina af íbúðun okkar Þá getur við virkilega að segja geimnum að Já, sko draumur minn alltaf bara sá að þurfa ekki að vinna fyrir neitt annan en sjálf á mig bara því mér hendar og ef mér langar til að gefa vinnuna mín eitthvað þá bara gefa vinnuna eins og ekkert sé sko af því ég þarf ekki svona mikið í lífinu þannig að ekki vefnuslegum hlutum þar að segja en ég mjög gætið til að komast á þann stað þar sem ég get leyft með það að bara unni frítt í ár fyrir eitthvað málefni Finnst þér ekki sko svona hugar að því að Mér fannst þetta viðtal, ég ætla að hlusta á það með þetta alveg rosalega hvetjandi viðtal. Já, það aðeins bara, ég hef ekki með þetta input. Þú kemur heim, þetta fyrir einhverjum árum síðan og þú tekur ákvörðum að fara inn og þú ert með vinnu og svo farið barnið aðra hverja helgi, aðra hverja viku eða eitthvað, heima hjá foreldrunum og þau eins gott að þau búið í stórhúsi. Sem þetta fyrr. Og þú bjóst þar í einhvern x tíma og lagði bara allt fyrir. Allt sem ég mögulega gat sko. Og safnaðir bara ansið mörgum miljónum ég las einhvern 17 miljónum á 2 árum já, kannski í rúmu 2 árum sko. í alvöru? Já. Það er ekki og hann borðaði bara, ég veit að hann var að tíma tyggjóklessu og reykti stubba Nei, þú veist, það sem ég gerði líka var að ég tilengaði mér ýmislegt sem bloggari sem myndi Mr. Money Masters Þetta var fyrir OnlyFans?
Fyrir OnlyFans, já, ég hef aldrei selt mig neitt sko, en bara, þetta virkar náttúrulega bara þannig að maður leggur allt fyrir sem mögulega maður aflar sko og að sjálfsögðu þarf maður að taka þátt í heimilinu sem maður býr á með að kaupa mat og þess að þar en maður sleppur vissulega sem að, maður tók náttúrulega skýrt fram við það að borga af húsnæði á þeim tíma sem vinnur er heima á sig sko. Já, það eru aukaðatri fyrir þá sem skilja botnan, ok, alltaf já, akkurat, en þú veist bara öll verkefni sem ég tók að mér, ég reyndi náttúrulega markvisst líka að fara í það að hækka mín eigin laun þannig að ég fengi vel greitt fyrir verkefni sem ég tók að mér og það tók langan tíma að komast á þann stað að geta það en já, ég bara lagði allt fyrir, ég hætti að ég keyrði bílinn minn á ekki neitt bara með því að hjóla og lappa og gera það allt saman, ekkert einhverju rosalega fancy hjóli fyrst ég var að hjóla og ekkert mjög fancy hjóli þá fekk ég alltaf þá hreyfingu sem ég þurfti þannig ég þurfti ekki að vera líkamsrækt, sparaði 200 skallar á ári og þegar maður svona tekur alltaf þessar litlu hluti sem maður eyðir í dagstaglega hverju mánuð og tekur ekkert eftir þegar bara tekur þetta gaggerir endurskoðunar þá gerist þetta rosalega hratt sérstaklega ef að launin eru orðin á þokkaleg öll aukaverkefni sem ég tók að mér allt beint inn í sparnað það gæti verið eitthvað verkefni fyrir háskólan til dæmis sem maður fekk ágætlega greitt fyrir 1 mánuð og svo eitthvað annað verkefni næsta mánuð eða hvað það var en þetta tók tíma og þetta krafðist ákveðin að fórna en skilaði lokum ágætis árangri Sko það er lærdómunum sem manni finnst að henn svona almenni leikmaður ætti að draga af þessu þessi litlu hlutir og gera þessar litlu breytingar sem telja svo hratt og það sem ég búin að tilengja mér, ég fann Mr. Mustache fyrir einhverju árum síðan og mér fannst hann alveg frábæra allt sem hann ekki en svolítið margt ekstrím var að finna nuggets úr þessu öllu sko en það, þegar þú tekur bara sko, þú náttúrulega þetta er svo mjög ekstrím hvernig þú gerir þetta en þú getur tekið þar aðferðir sem þú tilengjaðir það geta allir gert það, skilur, bara tala í litlu hlutina það sem ég er búin að gera og nú eru bara ég með 3 reikningar, skilur, það er bara húsnæðislánið, tryggingar og internet, skilur, það er bara húsið það og þetta er ekki neitt, skilur, en svo skoða maður eftir viðtali og þá var það allt vitlaust, skilur, djöfisins hvað segir þau? Varstu fordæmdur? Já, var hann fordæmdur, ég bara að segja þetta fyrir það, skilur, hvað er hann að leggjast upp á aldraða foreldra sína sem vil ekkert með hann hafa og eitthvað svona algjört rugl í staðinn fyrir að horfa á því þetta var ekkert eitthvað drottninga viðtal, þú ert að kasta frá þér eða gefa fólki verkfæri til þess að vinna með þetta var roskítið, mér langar svo að vita, skilja, af hverju heldur þú að af hverju þessi viðbrögð? Af hverju þessi viðbrögð? Af hverju svona er þetta öfund? Er þetta þegar þið vita þetta er hægt og þið nennis ekki? Skilur þið, hvað? Af því þetta er auðvitað erfitt. Það er miklu auðveldara bara að eyða peningunum sínum og gera bara að leika sér. Ég get sagt það bara, hvern einasta dag er miklu auðveldara að fara og kaupa sér skyndibita í hádeginu frekar að taka sér næsta heima. Hefur séð okkur mílpreppa heima? Katrín er búin að fylla fristina svona frísemils. Það er alveg fyrir svo haft, skilur við. Svo er fólk alltaf agnúst út í það. Margir nennis ekki. Og líti ekki á það að allt þetta litla telli í alvörinu svona mikið þegar að safna saman sko. Bara margt smátt gerir í alvörinu eitt stórt þegar maður gerir það en af hverju voru viðbrögð svona skrítin margir bara hlustu ekkert á viðtalið því að viðbrögð þeirra sem hlustuðu móti þeirra sem hlustuðu ekki það voru bara svart og hvít stakkur þú á norðurpólum meðan hinn er á suðurpólum sko. Og bara já ok, þú hlustaði þess að ekki á viðtalið þú varst bara að taka einhverja fyrirsagnir sem voru rangar og fara voru svona krassandi sko. Það var einhverju filminu var slegið upp sko, sparnaðaráð mitt var að flytja heim það var það er ekki sparnaðaráð það skiptir einhver máli í hvað stöðu þú ert þú getur alltaf gert lilla breytingar það var líka pointi sko sparnaðaráðin voru í alvörinu bara keyrðu sjaldnar hjólaði og labbaði meira taktu með nesti í vinnunni í staði fyrir að kaupa þér mat í öll hátegi sko allt þetta telur en tilengaði bara það sem þér hendar hverju sinni og en sumt er alveg örugglega vegna þess að fólki finnst óþægilegt að vera bent á það kannski stundum að geti staðið sér betur í einhverju slíku þetta er einhver varna viðbröð bara egósins já, en mér sjálfur alveg sama þótt að einhver fari einhverja aðra leiðin í lífunni en það spara peningur finnst þér ekki sjálfsmáttu bara finnst þér ekki vaksa með því eftir svo eflist í fjármálunum jú, þá er maður miklu öruggar með svo og þér alveg sama já, ég meina taktu COVID-árið í fyrra það sem ég er náttúrulega vinn sem frílans á mestuleiti og ég var að reyna að vera séður með því að setja ekki öll leikinn í sömu körfuna með marga körfur en bara ekki hurfu öllum körfunum samtímis en bara með því að tilenga mér að nákvæmlega þessa hugsun og halda áfram með hana en ekki hætta og fara búið í einhverja eðslusemi
þá leitið það til þess að ég hafði engar áhyggjur af því þótt ég fengi náttúrulega engin verkefni í ár því ég átti bara sparna sem dugði mér fyrir launum og það bara fínu lífi sko. Þannig að ég held ár og núna alltaf peningurum búið einhjálfslega sko. En það skiptir engum máli því að nú öll verkefninu koma aftur og ég þurfti ekki á neinar áhyggjur. Það er miklu meira auður í svona brjálægum vísindamönnum ef þeir eru virkilega frjálsir undan búrinu, 9-5 búrinu heldur en það sé fastur í því að sem eftir sko. Þannig að það var að koma einhverja kenningar okkar þannig að hann er fullkomlega fjárhagslega frjáls eftir svona eitthvað tíma. Já, svo tilhugsun er bara líka svolítið skemmtileg og sko svona leiðin að markinu er líka mjög skemmtileg. Já, það er leiðin sko. Leiðin að markinu, hvað er markið? Also bara sjálfbærni? Já. Hvernig skilgreinur sjálfbærni? Markmiðið hjá mér er að skulda engum neitt. Skulda engum neitt? Já, þannig að þegar ég er bara með eitt lán, það er bara húsnæðislánið. Og einu sinni tók ég bílalán og mér leið svo rosa lítið með það, ég borgaði upp 4 mánuðum. Já, ég skammaðist mér svo mikið, ég sagði einhver frá því, ég borgaði það strax á skótanum, sko. Ég staðgreitt hann. Og bara, akkurat, þú veist, mér leið illa í mánuði yfir því að vera með bílalán. Mér fannst bara hræðilega þegar fyrsta lagi fyrst með bílar hræðileg fyrirbæri og í öðru lagi versta fjárfesting sem hægt er að hugsa sér og ég vildi bara losna við þetta að því þetta bara sat á mér allan daginn og gerir mér nánast óvinnu hæfana að vita af þessu. Húsnæðislánin er alltaf annars eðlis, það er svona, er ekki á bakinu á manni, þannig séð, en þú veist, við okkur tókst að koma ára okkar það vel fyrir borða, við skuldum nú svolítið lítið í húsinu okkar þráttur að vera enn unga árum og við sjáum fram á það í alvörinu að vera bara skuldleysi til 5-6 ár sko. Og það er ágætis árangur held ég með fólk á okkar aldri. Segðu fólki það, fólk á ekki til að fíla að heyra það. Nei, ég gerir mig líka fulla grein fyrir því að það er ekkert allir þessari stöðu sko. En það tók ég það líka fram við viðtalinu, það get ekkert allir gert þetta sem ég gerði. Ég flutta heima 16 ára eða eitthvað, samt er ég sumstuð, þetta er bara ákvarðana svo tek. Ég á fullt af börnum og konu og skilur, ég er búin að ferðast út allt og skilur, við erum alveg með fínt bakgrund þannig en ekkert annað, svo eru alls konar bakgrund á hana, en þetta eru svona lífstíls ákvarðanir sem að spila stóra rull. Þetta er svona einhvern tímann, bara svo fullt af fjármála svona sérfræðingum segja oft bara stundum það maður að herða sulturóluna og maður gerir það og svo komst ég bara því bara það var ekkert mál. Ég saknaði einskis, þú veist það var miklu skemmtilegra og mér leiði miklu betra því að vera að borða afganga að því þá bara ég er ekki að henda auðlindum, ég er ekki að henda peningunum mínum í ruslið. Varst það dömstuðdæfa líka? Ég hef einu sinni gert það var fyrir sjónvarpsþátt sko. Það var beint fyrir að vinna að mér, ég stökkst undir voni. En þú veist, skilur það okkur ekki. Dæmi það er bara vinnustað, þú veist, ef að vinnustað kaupir inn mat og það er einhver afgangur, akkur má það ekki bara taka afgangi með sér heim, borða hann kvöldið eða daginn eftir eða hvað það er sko. Ég labbaði fram með bakari, ég var út að hjóla með strákinn minn á sundaginn og allir með bakari, við rétt mistum að það lokaði 4:30 og það var bara sturtað öll í svarta ruslapóka sko. Það var rosalega að horfa upp á þetta sko. Þetta var alveg bara massíft. Já, hent, skilur, svo fyrir þetta bara í gá. Fullkomlega ætilegu mat. Já, það er bara ótrúlega sorglegt sko. En þetta er matur enga síður sko. En þetta er rosalega dýrt, þú veist. Tekur dæmi með bara skyndibita, þú veist, ef maður vinnur einhvers staðar annar staðar en heimi á sér og er að eyða kannski 1500 til 2500 krónum á dag í hádegismat. Alveg sko. Þú veist, svo kaupir maður sér eitthvað smá í kaffi og maður og segjum við þetta eyða 3 skall á dag í snarl og hádegismat og kaffi eða eitthvað. Það sinnum 15 skall, svo það sinnum 4 vikur. Þetta er ótrúlega fljótt að telja. Og eru bara orðnar verulegar fjárhæðir þegar maður setur þetta svona upp. Þannig að bara með því að fækka bílferðum helming og allt í næst að spara bara helmingin í kostnað bíla ári 1-2-3 og með því að nota fæturna meira heldur við notum sofasettið okkur í hjólum sko. Þá veistu bara, ég þarf ekki að kaupa með kort í ræktina því ég fæ þá hreyfingu sem ég þarf bara með því að lappa út í búð og fara alltaf styttri vegalengdir í hjólum eða hjólar þú alltaf? Ekki allt, ég er eina hjólinn sem mikið við get eins og til dæmis áðan þegar ég glemdi ykkur þá ég var alveg bara, þú ert með eitthvað svona gemvísindaverkfræðingar eða hvað það nú er og hann bara getur ekki svona mætt á réttum tíma. Akkurat, ég veit þeir eru mjög stundví sko. Það er líka helgast að því ég mjög ofta hjóli og þá verðum við að gera típan sem ert á svona heimasmíðu hjóli sem liggur á bakinu? Nei, ekki alveg. Ég er á rafhjóli, ég býn upp í Garðabæ, upp í hæstu hæðum hana í Urriðaholtinu og það er alveg áskorun að hjóla þar í stundum vondu veðri, ekki alltaf, upp allar þessar hæðir og rafhjóli hjálpar, það er heldur betur. En það gerir það líka verkum að maður fer miklu oftar að hjóla. Og ég hjóla alltaf út í búð til dæmis bara, það kemur ekkert í greina að ég fari vegalengd sem er bókstaflega innan við kílómetri á átteldinu að labba eða hjóla
þá menn ég sé nágrunum minn að keyra þessa stuttu vélinn til þess að ná sér í, þú veist, 1 lítinn poka af mjólk og kaffi eða hvað það sko. Og þegar maður setur það líka svona upp og kemur misti money-masters pælingarnar, þetta bara svo mikil, þetta svo óskilvirkt, þetta svo illa nýtt orka. Og illa nýtt orka eina ástæð þess að við erum í klandri umhverfismálum. Það við nennum ekki að hreyfa okkur, við nennum ekki að fara stuttu vélina sem við ættum að fara á 2 fótum og hreyfa okkur, því það í alvörinu veitur okkur miklu meiri ánægju í lífinni. Okkur líður alltaf vel þegar við erum búin að hreyfa okkur. Akkur gerum við ekki meira því? Akkur notum við alltaf veður sem einhverja afsökun fyrir því að eða 5 kilometrar í eitthvað, akkur löpum við ekki eða hjólum eða hvað það geta flest allir og til þess að slá alla varnagla þar sumir hreyfihamlaður geta ekki hjólað að labba en langt flest fólk sem heilbrigt getur hjólað að labba þannig hvert sem og svo verður þetta svona einhverjum vítarhringi á okkur líka þegar leiðum fyrir að hætta að nenn að hreyfa okkur þá koma lífstílstegundu sjúkdómandi fram og við fyrir að verða í stóðkerfinu og fáum enga æmingu og þá eru erfar að labba, þá kerum við aftur allt saman og svo bílalúgur til dæmis bara eitthvað sturglasta fyrirbæri sem við veitum setja inn í sko einstofna trilltæki sem brennir eldsneyti í gangi stöðugt hluti sem veldur hávaða, loftmengun gróðurhúsáhrifum og þú ert í honum að þú nefndir ekki að leggja bílniðinum eða hjóla eða labba út í skyndibötastæðin þetta er svo furðulegt þetta er svona þetta er alltaf mest framandi fyrir mér að setja í röð í bílalúgu og kaupa sér óhollan skyndibita fyrir sko 3.000 kall eða 4.000 kall eða 5.000 kall eða hvað það er sko þannig að þetta flokka þetta sem lágmenningu? Ég myndi, já, einlega það fyrir að koma skilgrunni sem menningu og lága hámenningu, mér finnst þetta bara óskilvirt og rugglað Þetta er það, þetta er algjör ósamræmi við í rauninni Þetta er ekkit skynsamlegt, engan hátt sko þetta er ekki góð nýting á orku, þetta er ekki góð nýting á nokkrum einustu hlut sko Þú stóð til plott einum dag? Nei, hvar var ég? Ég man ekkert hvað ég var. Varstu í bílalúgu eða eitthvað svoleiðis? Já, ég keyrði. Ég tek alltaf 1 dag á ári þar sem ég hegði með þessu umhverju sóði. Nei, ég held ég hafi ekki verið í bænum eða eitthvað svoleiðis. Ég var einhverju ferð eða eitthvað þannig. En ég gerst það heldur betur. Það er mikið í gangi sko. Við erum búin að tala um Einar Barða og Sögu Garðars og svona alls konar svona sko. Og stúum hérna. Það vakning. Erum við framar umhverfismál heldur en geimmál? Jú, svona, það fyrir eftir hvernig þú tala við. Íslendingar eru óttalegir umhverfisóðar út í það farið. Við erum rosalega stórt kolumbispor, við kaupum okkur rosalega mikið af hlutum, við notum bílun okkar allt mikið. Hvað heldur að þetta sé helst á í bara neyslu almenni? Já, almennri neyslu. En hvað bara vinnslu á gögnum, eins og internet og annað? Já, það ekki líka svakar? Jú, það er svona alltaf breytast í það átt að verða orkan sem framleita á vistvaran hátt hér og þar, eins og Svíþjóð og Íslandi og fleiri stöðum. Þannig það kemur til að breytast bara með orkuskiptum í heiminum. En að því að plokk og það allt saman gott út af fyrir sig, frábært en við þurfum að standa okkur miklu betur í öðrum miklu vega meiri málum þar sem að virkilega átaks þörf og hvað með þarna, veit ekki hvort þú veitir eitthvað það hvað með þarna alls svona kjarnasamruna já, svona fusion það eru tilraunir og þær eru búin að eiga sér stað undanfarna áratugi en aldrei neitt gaglegt komið út úr því. Nei, það er eitthvað risaverkefni í gangi. Já, Evrópa hefur verið að fjármagna eitthvað slíkt. Yes. Og er þetta ekki bara eitthvað, þetta er náttúrulega þannig, ef við með 1 bolla bara saltvatni eða eitthvað, bara býja til orku bara fyrir Íslandi árið eða eitthvað. Já, og það er raun og verið að nota þá sama bara orkugjaf og sólin. Bara hvarfa saman atóm og þá myndast rosalega orka. Og veist, núna er verið að byggja svona græðu sko, sem er bara eitthvað huge, bara jafnstóra kringlan eða eitthvað. Ef að þetta virkar. Já. Þá ertu búin að leysa stórum hluti orkuvanda heimsins. Er það ekki? Jú, en vandinn sá ennþá að það er eiginlega að koma jafn mikil orka inn í kerfið og fer út úr því. Þannig að við þurfum að fá kerfi sem skilar margfalt meiri orku en við setjum inn í það. Þannig Sampælingu höfum okkur myndudaginn með Keanu Reeves og Morgan Freeman. Chain reaction. Já, er þetta satt? Ég hef ekki séð hana. Það var eitthvað vatn eitthvað svona, við erum alveg að leysa og þá eru að halda einhverju drasli stöðu sko, eða kæla eða eitthvað. Svo notar segulfegur svona til þess að beisla þetta allt saman. Þetta er brjálæðislega erfitt og þess vegna hefur alltaf verið sagt að þessi 10-15 ári á okkur takist það, en það er búið að segja það síðustu 50 ára sko. Og bara enn sem komið þá við höfum í raun og veru öll þau tæki og tól sem við þurfum til þess að leysa loftslagsvandann til dæmis. En við viljum alltaf eitthvað svona töff framtíðar reddingu eins og af því við getum ekki sett ykkur við það bara mingum lúsun og snúum okkur að öðrum kaupum minna hjólum meira akkurat, þú veist það er ekki nú sexy lausnir sko. Við ætlum að ná þessu big freeze, það verður að fara að taka okkur á sko.
það ekki málið, það Big Crunch, hvort það? Ja, Big Freeze. Big Freeze, já. Já, það verður þannig hjá okkur ef við ætlum ekki að takast á við það er bara þannig því að hérna jörðin, náttúran tekur alltaf í taumana ef við ætlum að setja hana svolítið austunöf en svo það hamburinn já. Sko hann Logi Unnarsson Jónsson var hérna hjá okkur daginn og hann var að gefa okkur tölur og tölurna meðal annars miðað við 300 eða 400 Íslendinga og miðað við 1 hektara af einni uppskeru á ári af iðnaðarhampi sem þá nýtist altså stönglarnir í hráefni og blöð og blóm í te meðal annars eins og við erum að drekka hérna snyrtivörur á hvað sem það nú þá erum við að kolefnisjafna hvern einasta Íslending 100% það er 1 hektari per Íslendingur og hvert ræknum tímabili aðeins 3-4 mánuði sko. Þannig að við erum með svona hluti fyrir framan okkur eins og til dæmis hamræktun sem mjög litla umfjöllun miða við hvað gigantísk hefur ekki alltaf verið bara svona neikvægt út af þetta er tengt náttúrulega bara weed sko, en það er fordómar út frá fáfræði akkurat. En iðnaðarhamburinn sko fyrir mér bara the shit sko veist, þetta alveg bara máli sko bara endilega hérna leggja meiri rannsóknarpinninga í það og sjá hvað skilur okkur sko hann ætti að kaupa ekki klósettpappír og eitthvað fleira í dag þú getur smíða bara gervitungl úr stönglunum það er svona sterkt efni já maður það er flugvélar og alls konar þá bara horfum við byrtum framtíðina ef þetta virkar svona vel ég er aðeins að tala um svarthólið ég get ekki ég er alveg að vera svarthóli bara innan með það nei, mér finnst það geggja, mér líður bara að vera fyrirlestur bara upp í HR eða HÍ sko og ég bara, þetta er skemmtilegum fyrirlestur er eitthvað sem að þig langar að bæta inn í eitthvað framundan sko ég bara viltu tala undir rós, viltu segja okkur eitthvað ég er náttúrulega bara að fást við mín verkefni sem eru að halda áfram að búi til sjónvarpsþætti og reyna að skrifa bækur vísindi fyrir krakka og fullorðna og fyrir börn sem enda á náttborðinu hjá fullorðna reynda að flétta fjármálalæsin inn í þetta svarthól og fjármálalæsin þetta svo geggjað svo hugmyndir líka komið upp sko og mér svo fyndi líka, ég að lesa þetta mjög svona alvarlega stundina, oh boy þú veist, þannig að ég hérna eitthvað að lesa þetta og finnst þetta bara mjög flókið og krefjandi og svo koma eitthvað svona barnasetningar inn á myndin það er mjög skemmtilegt hugmyndin í svartholubókinu var svolítið svona eins og ég var að segja þér frá þessu sem bara svona vonandi skemmtilegi náðungin eitthvað svona bara eins og maður talar í kennslustundum við krakkana sjálfa og ég er mjög ánægður með þessa bók en svo eru börnin mismunandi já. Ég las hana bara í svefn á 3 mínútum þessari bók þannig að ég endaði bara með hana hjá mér sko. en það er líka fyrir eftir aldri sko, og þroska, ég hefði drepið fyrir þetta þegar ég var 10 ára en svo krakka sem eru ekkert jafn áhuga sem eru ég þessi mál þegar það er lett að þau bara detta ekki inn í það en nýju bækurnar sem ég er að gera núna það eru hugsað sem léttlestra bækur miklu einfaldari texta alltaf hvað, má þú segja? Já, einn þeirra fjallar umsólkerfið önnur fjallar umhverfið svo eru fleiri bíkjær eins og bara alheimurinn sjálfur miklu kvællur og allt þetta undir jarðar sem þá bara jöklar og eldfjöll og allt þetta svo er ég svolítið spenntið fyrir að gera bók mistök? Já, því að mistök eru svo frábær og skólakerfi okkur elur okkur upp þannig að okkur refsa fyrir mistök ef við föllum í prófi þá eru hálf misefnið sko. En vísindin og framfarir í vísindum hafa einmitt verið að stóruleiti vegna þess að við gerum fullt af mistökum þú nefnir mistök og ég fór í strax að skilgreina hvað er eiginlega mistök ég meina bara margt af því besta sem við þekkjum hefur orðið til eftir mistök spurningum eitthvað orsök og afleiðingu Jú, og hérna við hefum að vera miklu óhrættir við að prófa og mislökkast og bara standa upp aftur, keika eftir það ok, þetta virkaði ekki, þá skulum við prófa bara eitthvað annað en svo er okkur refsað grimmilega og hérna fáum oft fordæmingu samfélagsins ef við gerum mistök sko. Fer alltaf vísulega eftir hversu alvarleg mistökin er jú, þetta er barnabók líka vegna þess að sögurnar eru margar mjög skemmtilegar barnabók, kannski er svona ungmennabók kannski frekar, svona 10 plus eitthvað þess að þannig að það er eitt af því sem við dreymum að gera og svo bara nýjasta tæknivísindi og hvað getur við gert og hitt og þetta reyna að halda áfram að hvetja fólk til þess að hjóla meira og keyra minna og borða góða mat, drekka gott vín og njóta lífsins heldur betur drekka gott vín ertu mikið í því núna?
Já, ég er algjör svona salkeri einu beini sko og dýrka elda og para matinn saman við gott vín. Ertu alveg að halla glasinu? Já, kaupið sérstu glösa því að mér er sagt að þau bræðast betur þannig og svona. Ertu með svona risaglös? Ég er með svona eitt rosalega belgmikið og fallegt glas sem er fyrir Pinot Noir til dæmis, frúna. Og svo er mér alltaf svona bjagaði ekki með glasa, þú ert alltaf í því. Ég er alltaf í glasinu eitthvað sugla. Nei, þetta er bara svona líka upplifun og bara vegna stildum sem er vínin að þá einhvern veginn, maður er að drekka veðrið og maður er að drekka jarðveginn, maður er að drekka handbragðið og söguna. Maður fær það ekki til tilfinninga þegar maður drekka kók eða eitthvað þess að sko. En þú er aldrei verið stóner? Bara eitthvað að spá í svartólum? Nei, ég get talið á fingrum annar handar hversu oft ég vorið drukkin, svona drukkin að ég bara nánast veit ekki hver ég er. Og ég hef aldrei tekið smókaæfinni, aldrei sprutað í mig eða aldrei tekið neina eiturlyf að öðru leyti. Núna er ég búin að fatta þetta með þessa geimveru afneitun. Já, ég er bara ekki. Þú ert bara eitthvað svona avatar, þú ert bara að rífa þig úr einhverjum búningan eftir bara ég er eðlu fólki, sko, ekki spurning. Nei, ég byrjaði mjög seint að drekka og sem bara kostur held ég, vegna þess að ég fór þá inn í vínmenningu á þeim forsetum að þetta væri til þess að njóta þess og til þess að smakka handbragðið sem listaverk sem vín er sko og til þess að gera mat betri. Það er góð nátt. Ég hef aldrei nokkuð tíman orðið svona, ég var einu sinni á æfinni orðið það drukkinn, ég vissi ekki hver ég var. Það var sett, þá fór ég mitt á svona trappistafyllir í Hollandi með 3 stjörnufræðingum og við ákveðum bara, í kvöld ætlum við bara að drekka trappist, belgíska trappista og þeir náttúrulega, eins og ég kannski viti, er allir 9 til 11, 12, 13% í styrk og þegar maður er búin að drekka 7 svoleiðis yfir eitt kvöld, sko, þá veit maður ekkert hvað snýr upp og hvað snýr niður, þannig ég labbaði út af staðnum og svo bara, ég veit ekki hvað ég er, ég veit ekki hvað ég átti að fara til að komast heim. Það er hrigaleg tilfinning, sko. Já, tilfinningin daginn eftir var hræðileg, sko. Og það er vettir líka. Ég? Já, oft. Ég get talið á öllum fingrum og tám. Já, mér finnst það ekki þess virði, sko. Það er svona, finnst mér miklu skemmtilegra að drekka bara svona, fá sér 1 glas eða 2 og sláta þar við sitja, sko. Já. Það er gott ráð þessu, nú drekk ég ekki lengur, ég drakk mjög mikið. Ég lenti aldrei þessu því ég tók alltaf örvandi efni með, sko. Þá verður aldrei svona fullur, Nei. Drukki. Það er svona bara í heilna sólarhring, sko. Já. Það fæk að skýtla með eitthvað annað. Já, eflaust, sko. Maður getur alltaf keyrt. Það var svona hæper. Þetta er ekki sérlega föðurlega góð ráð það er sko Þau hlusta ekkert á það. Nei, þú eru bara vínaukrunum með sjónaukrun. Já, menn það er draumurinn, sko. Við erum stór Ítalíu með eitthvað geggjað Chianti eða eitthvað. Ég ætla bara að farið á La Palma og verið að rækta avokado eins og þau fóru íslenska fólki daginn Happy Furniture fólki. Já, ég ætla rosa mikið á Canary og Tenerife og svona. Ég hef ekki verið til La Palma en þetta er ógeðslega flott, sko. Mér hlakka til að fá næstu fréttatilkynningu. Já, ég skal bara tryggja það hún byrjist til ykkar. Eitthvað svakalegt. Ég veit ekki alveg hvað það geti verið. Nei. Ég veit ekki hvað það geti verið sem geti toppað ljósmynda svarta. Ég veit það ekki af hverju núna. Það er rosa fátt, sko. Það er ekkert á sjóndeildarhringnum sem er eitthvað svona earth-shattering eins og þetta. En svo líka gerist það bara stundum atburðir verða sem allt í einu hrindi ykkur að stað. Það getur náttúrulega gerst hvernig sem er. Óvænt. Já. Heyrður þú brandar með augasteinnas Chuck Norris? Já. Þú hefur heyrt þetta? Ég heyrði það. Þú veist það magnus. En heyrðu Sævar, ef ekki bara ljúka þessu? Þetta er bara frábært. Bara heiður að fá þig. Takk fyrir að bjóða mér. Afsakið seinkomuna. Já, bara ekki málið. Og alveg svirðið. Keyrðu varlega heim. Ég geri það. Skilvirt. Geri það. Ekki spurning. Takk. Yndislegt. Gott CBD er gæðamerki fyrir gott CBD. Þess vegna er gott CBD eingöngu gott CBD. Gott CBD styrkir huga og hönd, gott CBD styrkir líka þvottahúsið.